Mae wedi gwneud ei benderfyniad. A does neb yn gallu dadlau ag e. Screwfix Sprint yn noddi pêl-droed ar S4C. Disgyn i Stratwlis ar y foli, gweld Ramsey iddi ar ei linell! O, am gol! O, Gigog! Stratwlis ar y gic, teg at y postyn pella. A mae mewn! Oddi ar ben, George Horan y capten. Stratwlis. Yn canfod Mike Hayes, di Mike Hayes ddim yn cam sefyll, ac ar ei ymddangosiad cynta yn ôl yn lliwia Connah, mae Mike Hayes yn sgorio. Ffyddiad Hayes yn dod nôl at Holmes, a'i groeso do at Michael Wilde, ac oddi ar y bar. A Michael Wilde yn rhoi'r tîm cartre ar y blaen. Croeso i Connah, a cadar na chi un gair i ddisgrifio'r nomadied fel arfer, ond maen nhw'n ôl ar ei gore ar hyn o bryd yn uwch ynghlwm Cymru, JD, yn enwedig fan hyn ar lan y dyfodol Drenewydd sy'n ceisio stopio nhw heno. Croeso mawr ato ni, croeso mawr i Jake Phillips hefyd. Gyda e-byst dyddiau yma di chwarae'r ddau glwb yma, Connah. Jake, ni'n cael cipolwg o'i cryfderon nhw ar hyn o bryd. Ydyn nhw bron nôl i blwyddyn nhw cyn i Andy Morrison y cynryolwr adael? Ia, swn i'n deud, os ydych chi'n edrych ar y gyngrar, mae'r bwlch dal yna rhwngthyn nhw ar Drenewydd, ond dwi'n siŵr bod Gibson sydd o ddod fewn dechrau'r tymor, dwi'n siŵr o be mae wedi weld hyd yma tymor yma, bydd o'n bles iawn o beth sy'n digwydd yma. Ie, Neil Gibson wedi dod mewn, Andy Morrison wedi gadael, Craig Harrison wedi bod yma yn y canol. Mae lot o bethau wedi newid mewn cyfnod cymharol. Byr, yw hwnna'n gallu effeithio pethau'n amlwg? Andi, ond y peth ydy dwi'n meddwl sydd i fanteisio nhw ydy y chwaraewr, mae lot o nhw wedi aros, mae gennych chi digon o brofiad yna, mae gennych chi chwaraewr sydd wedi chwarae cannoedd o gemau i'r clwb, ac maen nhw'n ddeall, maen nhw'n balch, mae gennym nhw brofiad, ac yn sicr y nod iddyn nhw ydy ennill gemau, ac dyna be maen nhw'n neud hyd yma tymor yma. Ie, a Drenewydd wedyn ni sy'n ceisio stopio nhw. Heno, gan i weld sut fydd hynny'n mynd, cyn hynny, heno, dych chi'n fynd ôl i gêm ddigwyddodd ganol wythnos ar Seintiau Newydd, gartre yn erbyn Caernarfon. Oedd y ddau yma di chwarae yng nghwpan her yr Alban, felly dyma pan maen nhw'n cwrdd â'i gilydd ganol wythnos. Seintiau atho hi yn hollol gyfforddus, brobl yr gyntaf 16 o funudau, a'r Seintiau yn mynd ar y blaen yn erbyn Caernarfon yn gyfforddus. Adam Wilson gath yr ail, gol arall iddo fe, mae fe'n creu tipyn o argraff tymor yma. Felly Jake, maen nhw'n cael gêm gyfartal yn y gêm gyntaf tymor yma, y Seintiau Newydd. Maen nhw'n ennill pob un ers hynny. O'n i holi sy'n Connah nôl ar ei gore. Yw'r rhain nôl ar ei gore dan Craig Harrison? Yndi, ac fel mae Gibson wedi dod fewn fan hyn ac wedi cael dechrau fel fyso'n ddisgwyl, ac yn gobeithio, mae Harrison wedi cael union yr un effaith efo'r Seintiau Newydd, ac dwi'n siŵr bod o'n bles iawn bod gennyn nhw bwlch reit gryf ar hyn o bryd, ond y nod iddyn nhw i barau i ennill gemau. Chwaraewr ifanc Gwion Dafydd yn sgorio i gol gyntaf tymor yma. Gynt o Caernarfon, 2 gol mae wedi cael i'r Seintiau, y ddwy yn erbyn Caernarfon. Felly Gwion Dafydd yn gwybod sut i greu argraff yn erbyn i glwb. Dyma'r tabl. Na'n sôn gormod am e-bus ar hyn o bryd i gadw Jake yn hapus, gen fawr ddyn nhw'n erbyn Pontypridd fory. Ni'n mynd i sôn amdani nawr, achos ddim ni weld y gemau. Ond ie, y bwlch na yn barod, hanner ffordd trwy rhan gyntaf tymor. Jake, tiod, os rwy'n yn gallu dal y Seintiau? Wel, dyna di'r gobaith i bob un glwb arall. Pan mae'r gemau yn dod allan dechrau'r tymor, mae pawb yn gwybod bod Seintiau Newydd ydy'r ffafrynnau, ond y nod i tîmau fatha Connah, Drenewydd allan yma heno, Pen y Bont, Bala, ydy lleihau y gap yna, ac ar hyn o bryd, dwi'n siŵr bod nhw gyd yn reit siomedig bod yna 7 pwynt, ac mae hwnna'n andros o her iddyn nhw ddal nôl, ond
fydden nhw'n gobeithio erbyn diwedd y tymor bod hwnna'n llai. Ni wedi cael yn bwyntio tipyn ar y brig, ni wedi sôn llawer am lawr yn y gwaelodion, achos dyna lle mae Drenewydd ar hyn o bryd. Gawn ni drafod y Drenewydd, ar ôl ni glywed gan i'r rheolwr nhw, Chris Hughes, wedi bod yn siarad, a Nick Parry. Halfway to the split after tonight. School report, how are Newtown doing? Look, we could be doing better. I think that's fair to say. Look, we're not where we want to be. The performances haven't been too bad. I think obviously, look, you were judged on results, and they haven't been where we want to be. We've probably certain things in games have gone against us over the time, but you know, certainly we're probably seeing that teams' attitudes are changing against us a little bit. I think, you know, you don't do what we've done over the last 2 summers in Europe to then come back in domestically, and teams are respecting us a little bit more, and that's great, but obviously presents another problem, and we've got to try and find the solutions to that problem. Is it possibly also new players and it takes time for everybody to gel? Well, there is that, and I think as well, you look at the summer, obviously we were in Europe and we were just purely based out possession. If you look at the stats in our games over the summer, we were out of possession, and then we had a week, I think, turn around and we were back into it. So look, whether excuses or reasons, I'll let other people judge for that. But for us, we're just focusing on tonight. What's gone is gone. We can't affect that now. We can only control the controllables, and that starts tonight in what's going to be obviously a very tough game. One of the toughest places to come, but you won here last year. We did, yeah, we did, against the run of play I may add as well. I think we're going to have to do something similar tonight. Look, you're probably starting to see a Neil Gibson team now. Look, he obviously taken over a couple of weeks before the start of the season, but I think you're starting to see that. He's got players that have won the league over the last couple of seasons, so they're good players in this league. Tough, but look, we're coming here. The players are still full of confidence. The results haven't affected that. We're a good group. We know it's there. We're just searching for that performance and searching for that result to try and kick-start our season. Pob luck. Thank you. Diolch. Diolch fawr iawn I Chris Hughes. Fel ni'n sôn, 11 gêm di mynd. Ni hanner ffordd drwy'r rhan gyntaf tymor, a ni'n holi llawer Jake, beth sy'n digwydd iddyn nhw tymor yma? Falle dyn ni holi beth ddigwyddodd tymor diwetha, achos maen nhw'n eitha agos ati fel maen nhw fel arfer ar hyn o bryd. Do, mae'r ffigur yma'n ddangos. Dyn nhw ddim bob tro yn cael dechrau gwych i'r tymor. 2 flynedd yn ôl, oedden nhw bron union o'r un sefyllfa lle maen nhw rwan, ac erbyn diwedd y tymor oedden nhw'n cystadlu am Ewrop, a dyna di'r nod, ac mae gen nhw ddigon o chwaraewr, ddigon o brofiad yn y garfan yna i gyrraedd y nod yna diwedd y flwyddyn, ac dyna fe fydd Chris Hughes yn deithiau'r garfan allan yn y hena. Mae hwn yn gêm arall I ni drio geisio cyrraedd y nod, a nawn ni adeiladu ar perfformiad heno a gweld lle mae hwn yn cymryd ni erbyn diwedd y tymor. A beth am y profiad da? Nid yn unig yn y chwaraewyr, ond gyda'r rheolwr, mae bron yn 10 erbyn heno sy'n Chris Hughes gyrraedd 2011, Tachwedd 2011. Mae da fe brofiad, mae da rhain brofiad, faint o help yw hynny mewn sefyllfa fel hyn? Oes, yn sicr, da ni'n gweld Craig Williams, Kieran Mills-Evans. Maen nhw wedi bod yna ers dipyn. Maen nhw'n gwybod y disgwyliadau. Maen nhw'n gwybod beth sydd yn disgwyl gen nhw yn wythnosol, dros tymor, ac fydden nhw yn herio'u hunain, herio'r tîmau, ac yn gobeithio bod nhw'n gallu cael 3 pwynt allan yma heno I ddechrau rhediad. Ond eto hefyd ddim yn panico ar ôl 11 gêm. Yndi, yn sicr, ie. Maen nhw wedi bod yma o blaen. Maen nhw'n gwybod di'r gyngrau ddim yn cael ei ennill ar ôl 11 gêm. Mae gen nhw 11 gêm arall tan o'r holl, a dwi'n siŵr bod gen nhw gemau ffafriol yn dod fyny lle fydden nhw'n edrych ar ac yn gobeithio bod nhw'n gallu cael 3 pwynt. Ond yn gêm, yna brystwyth yng Nghwpan Cymru, fi'n gwybod pawb yn edrych mlaen at honna. Ni'n mynd drafod Mike Wild nesaf, ar ôl ni glywed gan Mike Wild. Jake wedi chwarae gyda fe ac yn ei erbyn fi'n credu fi'n gwybod pa'n sy'n ffafrio fwyaf. Dewch i ni glywed gan yr ymysodwr mawr sy'n gyda Connah, Mike Wild. Halfway to the split. How would you sum up the season so far for your team? Well, successful, very consistent. Always can improve, but I think we're looking to just push on now as well. I think we've had a really good start, and as I say, we have been progressive every week, and hopefully we can keep on a bit of a winning trail as well. And you've got this fantastic home record, but defensively a superb record. How does that work? I think collectively we've got to take full credit for it as well. I know we always look at the defenders and we look at the goalkeeper keeping clean sheets and that, but part of our remit, especially as a forward as well, coming back for set pieces as well, we don't want to concede. I think if we don't concede, we're always going to be within a game as well. So I think that's our mindset when we go into any game, especially at home as well. Forgetting the 2 red cards against them last season, you'd probably love to play Newtown every week. You've got a good record against them. Not bad, yeah. I mean, I think I'd like to think I've got a good record against most teams. Obviously,
not taking into last year consideration. Yeah, you know, it's two unfortunate circumstances there, and hopefully something like that won't happen again this year. And hopefully we'll be able to get the 3 points, and I'd like to get on the score sheet, obviously. All the best and thanks for joining us. Thanks very much. Yeah. Cheers. Mike Wild, y bythol wyrdd Mike Wild, Drenewydd o bosib yn 39 erbyn hyn, mae record yn ryfeddol. Nes i ddweud cyn y cyfweliad, byddwn ni'n holi Jake Phillips amdano fe, gyda fe yn y fflint tymor diwetha. Just diddorol, mae fe'n ôl fan hyn nawr, pa fath argraff nath e greu do mewn I garfan y fflint tymor diwetha? Oedd o'n enfawr, swn I ddeud. Gafon ni spel dros pre-season, ac oedd gennym ni ddim focal point fyny ffrynt, os licio di, ac oedd yna rhyw fach o sôn bod o'n dod fewn, ond tan iddo fo ddigwydd, oeddwn ni'n siŵr bod o'n mynd I ddigwydd, ac unwaith mi wneith o ddod fewn, oedd o'n gwych I gweld o, oedd o'n andros o dda, gath o effaith bendigedig oddi ar y cae ac ar y cae, ac nath hwnna wneud andros o wahaniaeth I fi fel chwaraewr, efo rhywun fath o fo, profiad sydd gen efo ac yn gallu gweithio efo fo bob wsos, bob gêm, ac yn sicr nath o helpu ni fel garfan yn y fflint tymor dwytha. A nôl fan hyn, ar lannau dyfrdwy erbyn hyn. Teimlo'n gartrefol rhywsut, nôl fan hyn yng Nghei Connah o'r cyfnodau gyda'r Seintiau Newydd, Mike Wild. Yn arwen yr ymosod heno a'r dyfarnwyr yn paratoi arwen y ddau dîm i'r cae fan hyn, Cei Connah, gartre, ar I tomen I hunain ac am domen sydd gyda nhw fan hyn. Mor anodd yw trechu ar lannau dyfrdwy. Alex McInch yw'r dyfarnwr yn arwen I drwodd. Dylan Ebenezer sydd yma yn sylwebu yn Gymraeg gyda Jake Phillips. Mae yna broblemau yn Saesneg. I understand we're having a few problems with the English language commentary at the minute. Apologies for that. We're trying to sort it out as soon as possible. Fan hyn, fel y gwelwch chi, y ddau dîm yn cyfarchu gilydd, Cei Connah yn y coch I gyd, yn cwrdd ar Drenewydd. Yn I croesawu nhw yma, dyn nhw'n croesawu pobl fan hyn, achos does neb eisiau dod mas, neb eisiau sgorio mas, neb eisiau ennill ma. Dyma'r newidiadau, 2 newid sydd na o ran Cei Connah, mae yna 3 newid o ran y Drenewydd. Callum Bradley, Mike Hayes yn dechrau heno I Cei Connah, Callum Roberts I mewn, Shane Sutton yn ôl, a Nick Rushton hefyd yn dechrau i'r Drenewydd. Fel o'n i'n sôn, Jake Phillips di chwarae i'r ddau yma yn y gorffennol. Beth am y tîmau heno? Beth am hyn o ran Cei Connah, Jake? Ie, mae'n edrych yn debygol bod nhw'n mynd I chwarae'r Diamonds yna fel mae Gibson yn mor hoff o wneud. Ac da ni'n gweld bod o wedi wneud newidiadau I siwtio'r formation sydd gen efo, gyda Bradley ar un ochr ac Hayes yn arwain y llinell flaen efo Mike Wild, ac fydden nhw'n gobeithio cael effaith ar y gêm yma heno. A wedyn, y Drenewydd, mae'n enwau cyfarwydd yn y cefna. Ble ddaw'r bygythiad heno? Wel, os ydych chi'n edrych ar fyny'r ffrant, mae gennych chi Aaron Williams sydd wedi sgorio cyn gymaint o goliau dros y 2 flynedd dwytha ers iddo fo fod yn y gyngrair, ac mae wedi dod lot o brofiad yn ôl fewn i'r garfan yma heno, efo Roberts, Sutton a Rushton yn dychwelyd nôl i'r tîm, ac bydd hwnna'n gobeithio bod nhw'n gallu delio efo ymosod Cei Connah, ond hefyd bod nhw'n gallu achosi broblemau I amddiffyn Cei Connah. Na, da ni'n hoffi cael cipolwg ar ambell I chwaraewr cyn y gêm. Pwy yw gwylio? Dyma ddewis Jake. Pan felly, Jake? Callum Bradley. Ie, ar ôl cael cyfle chwarae efo fo flwyddyn dwytha, dwi'n meddwl bod o jyst yn un o'r chwaraewr mor werthfawr sydd gan garfan. Fatha Cei Connah yma heno, maen nhw'n ffodus I gael o. Nath o greu argraff da iawn arno fi tymor dwytha. 24 ymddangosiad, 4 fel eilydd, ac yn creu nifer o goliau iddyn ni tymor dwytha. Ac mae o'n gallu chwarae mewn amrywiaeth o safle, a dwi'n siŵr bod Neil Gibson yn falch bod gen efo rhywun fath o fo. A Nick Rushton, dyma chi enw cyfarwydd yn y gyngrair yma. Pa fath argraff mae fe wedi greu yn y ti? Ac o beth tebyg ers I fi chwarae efo fo ac yn erbyn o, mae'n creu cyn gymaint o cyfleon i'w hunain ac i'w tîm, ac fydd o'n gobeithio bod o'n gallu cael effaith ac sgorio'r gol gyntaf yma ers spel. Yn erbyn I gyn glwb heno hefyd, Alex McInch yw'r gŵr yn y canol. A'r dyfarnwr a'r swyddogion yn gwisgo di I gyd. Yn teimlo'n iawn rhywsut yn y byd pêl-drod. A'r dyfarnwr yn y canol yn rheoli pethau. Ble bydden ni hebddyn nhw? Cei Connah yn ail. Na le maen nhw ar hyn o bryd. Ond maen nhw'n 7 pwynt I ôl y Seintiau Newydd. Cofiwch.
cyfle heno i gau'r bwlch yna, tu ar brig. A cyfle i'r ymwelwyr o Drenewydd. Agor rhyw fwlch fach rhyngddyn nhw ar ddau waelod. A mae'r clybiau yna'n cwrdd fori, fel ni wedi sôn, Ebus yn erbyn Pontypridd. Gêm fawr i Jake yn amlwg. Ia'n sicr, dwi'n meddwl yn y gyngor yma mae bob gêm yn fawr. Dim ots pwy ydych chi'n chwarae, ydych chi'n gwybod bod chi'n mynd i cael her. Ac gêm gartref, so mae hwnna'n bach o'n efantais ni, ond dwi'n siŵr bydd Pontypridd di paratoi yn gryf iawn ac yn edrych ymlaen am ei daith yma fyny fan hyn fori. Peniad cynnar i'r capten y cawr, Horan, i Connah. Pwy sy'n gallu dechrau'r rheoli ar ddechrau'r gêm. A fel o'n i'n paratoi ddweud hynny, does neb yn rheoli'r bêl, mae allan am dafiad. Callum Roberts yn un arall yn erbyn ei gyn-glwb. Cyfnod llwyddiannus fan hyn yng Connah. Connah yn y coch i gyd, nôl at y gŵr yn y gol. Firth sydd wedi creu gymryd o argraff ers ymuno o Rangers yn yr haf. Nôl ato fe, unwaith eto. A ddim dechrau sygledig yw dymor ac yn dechrau sygledig i dymor Connah. Yn colli 2 o'i 3 gêm gyntaf. Yn y 2 oedd i cartre gêm ei anodd Seinti Newydd Met Caerdydd ers hynny, bobl bach. Maen nhw ar dan. Dyn nhw'n hoffi ildio goliau. Dyn nhw'n di ildio gartre yn y gyngrair ers mis Ionawr. Mae'n 12 gêm. Mae'n 19 awr a mwy. A dyna'r her i'r Drenewydd. Dewch chi ni weld os ydyn nhw'n gallu bygwth hyd yn oed. Eiliadau agoriadol. O ran yn ôl yno unwaith eto. Bach yn fler yn y munudau agoriadol yma. A ni'n gweld, hyd yn oed yn y munudau cyntaf yma, Jake, chi'n gweld yr amddiffyn yn drefnus o ran Connah. O'ch chi gyda hwn tymodretha hefyd, pa fath o reolwr yw Mr Gibson? Andros o dda. Nes i wir mwynhau yn amser yn Flint flwyddyn dwytha ac mae lot o hwnna oherwydd Neil Gibson. Y ffydd nath o ddangos yna fi, y hyder nath o roi iddi fi o rhan fy'n chwarae ac dwi'n siŵr bod nifer o chwaraewyr allan fan hyn wan yn dechrau teimlo hwnna gan efo. Dwi'n gwybod nath nhw golli 2 o'r 3 gêm gyntaf ond ers hynny, ar ôl iddo ddechrau roi stamp ei hunain ar y garfan, mae pethau di newid a gwella yn heiddiannol o dda iddyn nhw. Ar buddigoliaethau, pob tro maen nhw'n ennill, dyn nhw ddim yn ildio. Wel, dyn nhw'n anodd iawn, dyn nhw'n ildio llawer o beth. Ond mae pob buddigoliaeth, yw'r gwrthwynebedd ddim wedi llwyddo sgorio. Gan gynnwys penwythnos diwetha am Hen y Bont. Gol i ddim. Ac yn arbed cic o'r smotyn, reit ar y diwedd hefyd. Os nag yw'r amddiffyn yn rhoestro chi, mae'r gol geidwad yn mynd i. A dyma nhw yn adeiladu o'r cefn, Connah. Drenewydd at Williams. Felly golwg ar y bêl am eiliad, Aaron Edwards yn cystadlu am bopeth. 3 munud di mynd. Ni wedi clywed gan Chris Hughes cyn y gêm. Dechrau bler rhywun 10 dweud hynny. Ia, yn sicr. Dwi'n meddwl fi neb o'r 2 rheolwr da ni wedi gweld hyd yma yn hapus sut maen nhw wedi ddechrau, ond weithiau mae gemau fel hyn yn cymryd 10 chwarter awr i'r gêm dechrau setlo a wedyn rhywun dod allan ar dop os lyci di. Tackle bwysig gan Ismail yn rhoi cyfle i'r Drenewydd wrth ymosod. Rushton yn llithro. O, un ffordd i wneud i. Just tarannu'r bêl yn erbyn Aaron Edwards. Harrington i'r canol. Anthony Stratulis yn dwychodrus. Ac Connah yn ceisio creu. Fe darodd i Hayes, ond yn ffodus i gael y tafliad fan yna. Ie, dwi'n meddwl oedd hwnna'n cyfle well na be gafodd nhw yn y diwedd. Pêl yn disgyn i Aaron Edwards ar yr ochr chwith yma, ac oedd Hayes just isio pêl at ei draed fel bod o'n gallu ymosod un yn erbyn Mills Evans, ac doedd y pêl ddim cweit digon da, ond ar ni gweld gwaith gwych yn canol cae yma na o'r hogyn ifanc Stratulis sydd wedi cael argraff da iawn ar y gyngrair hyd yma. O, mae werth i weld, os chi ddim wedi gweld y gŵr ifanc sydd ar fenthyg o Tranmere, Ryan Stratulis, 19 oed, chi'n mynd i fwynhau. Connah yn cystadlu am bopeth, y tafliad yn un hir. Mae Sutton yn disgwyl amdani. Holmes. Harrington, gymaint o le gan Holmes. Gymaint o grysau coch yn cywio am hon. Postyn pella cyfle. Cynnar. George Horan, pwy arall, y capten yn hawlio cic gornel. Dwi ddim i fod.
Cip olwg bach ar y gol o ran Connah. A dyma'r peth hefyd, dwi'n meddwl, yn dilyn gemau ac y stamp oedd Andy Morrison wedi gadael ar y chwaraewr. Mae gennych chi lot o chwaraewr brofiadol oedd wedi chwarae o dan efo, ac maen nhw dal yn dilyn yr un strwythur. Ar ni gweld y tafled hir yn dod down y fanna, y hogia gryf fyny ffrynt yn ceisio sgorio goliau, ac mae Neil Gibson wedi parhau yma yn Connah, ac fydd hwnna o fydd iddo fo. A dyma fe, Andy Morrison, yn ôl yn gwylio. A methu cadw draw na gyda, jyst eisiau gwylio. O, bydd ddim yn apus bod George Horan di methu o'na, bydd ddim yn tyfio, oedd hwnna'n gyfle. Ymhen Andy Morrison. Oedd hi'n gyfle i bawb am hynny, oedd hwnna'n gyfle i George Horan, bydd yn siomedig? Bydd yn siomedig bod o ddim wedi gwneud yn well, sy'n ni'n dweud. Dwi'n meddwl bod o'n cyfle gorau iddo fo sgorio, ond pan mae cyfleoedd fel na'n dod i fewn i'r cwrt Cosby, mae rhaid i'n Drenewydd fod yn bach fwy dechrau pryderu bod hwnna'n digwydd mor fuan yn y gêm. Achos, fel ni wedi sôn, os yw Connah'n sgorio, chi fo'n trwbl, achos nhw ddim yn hoffi ildio. Harrington, yn amlwg yn y munudau agoriadol yma. Gynt o'r seintiau newydd, chi'n gweld hynny yn ei ffordd y chwarae yn gyfforddus ar y bel. A ni sôn am Andy Firth, y golgeidwad oedd y Rangers yn yr haf. 9 Llechen Lan yn barod. Wedi creu argraff, dim ymheth am hynny. Drenewydd yn ceisio creu argraff. Ond dacl fach hwyr fyna, dyfarnwr ys y gair. Callum Roberts. Ddim yn sioc o Callum Roberts yn ei chanol i, Jake? Na, unwaith mae'n dod nôl ar y cae, fel na ydi o. Ti'n gwybod, mae'n rhoi 100% i fan i bob dim, ac os y neb yn mynd i newid o, dyna'n union fel mae o, ac fel na fydd o am 90 munud hena, allan ac yn beithio bod o'n gallu cael 3 pwynt i'w tîm. Ar elfennau cystadleuol na wedi dal sylw Andy Morrison, sawl tymor yn ôl. Ei ddenu i Connah, nôl, dar Drenewydd erbyn hyn. Firth ar gic hir. Drenewydd yn barod amdani. Ond ble mae'n ganio Stratwlis yn achosi problemau. Aaron Edwards yn mentro. Dave Jones yn gwylio ac yn gafel yn y bel. Ac unwaith eto oeddwn ni'n gweld yma na y pel union gyrchol o'r golgeidwad fel dyn ni wedi arfer gweld dros sawl flynedd i Connah, ac yn achosi problemau am ddiffyn Drenewydd. Cic-ôl Iwi yn y pen draw. Drenewydd yn ceisio manteisio fan yna. Rushton eto'n edrych yn fywiog. Unwaith eto cyfle, hanner cyfle falle i'r Drenewydd. Ymddiheiro eto yn anffodus. Understand we're still having trouble with the English language commentary. If you're joining us, expecting to hear English language commentary. We are aware of the technical issues. A few gremlins affecting things on this Friday night. Bear with us. Trying to sort it out as soon as possible. Kick here eto gan Firth. Wel, chi'n gweld Wild yn ei chanol i fan yna. Oedd gic yn mynd yn ei erbyn e. Nath ni weld y sgwrs fach rhwng fe a'r dyfarnwr. Dyw e ddim yn cytuno. Jake Walker oedd ar lawr. Allwch chi weld pam oedd Mike Wild yn holi efallai os oedd hi'n drosedd. Drenewydd. Yn y crysau oedd hi cartre. Y llwyd neu'r arian, mae'n y gam sefyll fan hyn yn ei herbyn nhw. Yn chwarae ymlaen. Yn un oed bod yn gam sefyll, ac yn bod yn cario ymlaen i fynd. Ismail sydd o'r meddiant yn dwychodrus. Heibio Aaron Edwards, gwaith gwych gan Ismail. Croesia ddim yn wael chwaith. Tos y Mike Wild yn chwarae'r Drenewydd, byddai'n gol i ddim, Jake. Fysa, dyna union lle fysa Mike Wild eisiau'r pel lanio, ond gwaith gwych gen fo. Da ni'n gweld o'n mynd ar y tu allan ar y troi de, ac yn just yn sefyll y pel fan ni, rhoi gyfle i rywun mynd i ymosod ar y bel yna, ond yn y diwedd drosodd pawb, ac ma'n anffodus iddyn nhw, mae gen nhw gic gornel wan, ac y bosib bod nhw'n gallu manteisio ar y cyfle yma. Ismail wedi creu sawl gol yn barod tymor yma. Fe sydd ar gic gornel. Os dim pella, neb yno. Wel, heblaw George Horan hynny yw.
A neb yno i fanteisio i Cei Connah. Mae Cei sy'n arwen y rethyr i fyny'r cae. Ond oedd yn edrych yn ynysig iawn. Peniad bach i lawr gan Nash. Yn ôl yr eithi. At Andy Firth. 10 munud i mynd. Praen di sgwr. Sears. Un o'r chwaraewyr sy'n ysgol noson brysur ar ran y Drenewydd. Eitha bodlon ar 10 munud agoriadol ar hyn o bryd. Di sgwr. Degfed y Drenewydd ar hyn o bryd. Hanner anghywir y tabl, Hayes yn herio. Wel, oedd yn aros y bil fy'n allan. Oedd hi allan yn y pen draw. Araf dros ben. Hayes yn ei ail gyfnod yma. Dod i dychwelyd. Cyfnod gyda Caernarfon. Di fod yn y bala hefyd. Ond dal i fynd. Ac rhywun arall o'r gyngrau sydd efo digon o brofiad. Ydych chi'n gallu gweld y rheswm waith tu ôl ddod â chwaraewr fel fo i fewn. Gen efo nifer o goliach. Mae hwnna jyst yn mynd i helpu Mike Wild yn ei ffrynt. Lleihau chydig bach o pwysau oddi arno fo. Ond da ni'n gwybod bod Mike Wild yn mynd i sgorio digon o goliau ei hunain dros tymor. Ond gwych gweld rhywun arall efo fo. Holmes a tafliad. Edrych yn Wild unwaith eto. So Twlis, Trwychodris, clyfar. Ac yn gyflym, ac yn creu am groesiad. Jones allan. Eto, bob tro mae'r gwr ifanc mae'n cael y bil. Mae fe'n edrych yn beryglus. Yndi, yn sicr ac chwaraewr canol cae, ond mae gen i fel bach o bopeth o ran ei gêm. Da ni wedi gweld hyd yma dros y tymor y goliau a safon y goliau mae wedi sgorio, ond da ni jyst yn gweld yma'n cyffyrddiad bach clyfar, heibio'r amddiffynwr. Diolch yn methu cymryd o lawr oherwydd lleoliad lle mae nhw ar y cae, ac yn y diwedd fi'n siŵr bod o bach yn siomedig John di ffeindio Chris Coch efo'r croesiad yna. 19 oed, allan ar fenthyg. I ddysgu grefft o bosib. Am brofiad mae fe'n cael yn y gyngred yma. Cyfle'r Drenewydd. I fygwth yr amddiffyn cadarn yma. Sydd o ddim yn hoffi ildio. A ddim wedi ildio adre. Ers mis Ionawr. Beth yn y byd mae hynny'n neud o ran hyder unrhyw dîm? Jake, ych chi dechrau meddwl bod chi'n... Sneb yn gallu cyffwrdd â chi? Yndi, mae'n gwych, a da ni wedi gweld hyd yma wan, dwi'n mwyn siŵr, 4 neu 5 o peli hir, tafliadau, croesiadau wedi mynd mewn i'r bocs. A pwy sydd yna bob tro? Rhif 5 y capten George Horan yn gryf ac isio mynd i benio'r pêl, ac mae gen nhw 4 dros y cefn, ond fel nath ni glywed cyn y gêm, Mike Wild yn sôn, mae pawb yn rhan o hwnna, dim jyst yr amddiffyn, dim jyst y golwr, mae pawb yn rhan. Ar ni gweld yn fanna, mae pawb yn dod nôl i amddiffyn, ac os dyn nhw'n cadw llech yn lan bob gêm, mae gen nhw siawns o ennill unrhyw gêm, ac fel dyn ni wedi gweld efo canlyniadau, dim ond 1 gol maen nhw wedi angen i ennill gemau. Wild yn codi. Drenewydd yn clyrio. Harrington eto, dan bwysau. Gan Ismail eto. Edrych yn fywiog dros ben. Mae yna rhyw ddigwyddiad gyda Mike Wild. Mike Wild yn codi, chwaraewr Drenewydd yn cael ei adael ar lawr. Cowan sydd wedi lledu pethau. Drenewydd yn ceisio adeiladu llediad hwyr, ond 2 amddiffynwr yno yn barod. Peniad pwysig gan Mills Evans, achos oedd Hayes tu ôl iddo fe yn llygadu'r hanner cyfle. Mae'n ôl gyda'r gol geidwad Dave Jones at Sutton. Jones eto, yr enw cyfarwydd yn y gol, ond yn mwy apus ar gic yna, yn gic flair gan y gol geidwad. Ydych chi'n edrych ar y digwyddiad yma eto? Ie, dwi'n meddwl bod yna bach o hanes rhwng y ddau yna. Wrth gwrs, chwarae efo Mike Wild wedyn dwytha 2 Cerdyn Coch yn erbyn Drenewydd yn anffodus, ond dwi'n siŵr bod Kieran Mills Evans yn dechrau chwarae arni chydig bach i geisio tynnu Wild oddi ar ei gêm ac geisio gael un dros y fo, swn i'n feddwl. Ddim yn edrych fel bod Wild wedi gwneud llawer yn y digwyddiad yna, a dyna i fod yn deg oedd y teimlad y dyfarnwr hefyd, ddim di ymateb o gwbl, ond Mills Evans o lawr. Chi'n gweld Mike Wild yn codi, chi'n gweld chwer o lawr, a chi'n meddwl yn syth pwy beth i digwydd, ond dim byd ynddi. Drenewydd i tro nhw i geisio creu. Parai'n bod y fler, 15 munud wedi mynd, di sgwr.
A'r ddau ma gyda'i gilydd. Faint o siarad sy'n mynd mlaen rhwng chwaraewyr a ofyn mwy am hynny ar ôl ni weld y digwyddiad yma. Rhyw glip bach i'r canol. Stratwlis unwaith eto. Drenewydd yn clywio pawb yn hanner Drenewydd o'r cae ar hyn o bryd. Felly bod nhw'n creu gymaint o hynny, ond mae yna rhyw deimlad bod Connah yn dechrau pwyso, gwasgu, gwthio nhw'n ôl. A nawr, mae fan hyn, ond dawr cyfleoedd. Yn bwyllog, hapus i fynd yn ôl at Callum Morris hefyd. Yr angor, fel petai. Aaron Edwards yn cystadlu, mor gystadleuol, dwi'n ddim yn sioc fe o George Hughes. A dwi'n meddwl fel na fydd o trwy gêm hen yma. Lot o gystadlu rhwng unigolion, un yn erbyn un, ac os da chi'n gallu dod allan ar dop y brwydr bach yna sydd gennych chi dros y cae, bydd y tîm sydd yn ennill y rhan fwyaf o heina mwy na thebyg yn ennill y gêm. Holmes yn ei chymryd yn gynnar, Callum Morris i Connah. Stratwlis, Harrington. Popeth o flaen, Harrington. Wel, weithiau chi eisiau gweud pam lai, ond dwi'n siŵr sydd hwnna'n syniad da fan yna. Mas yn webau Saesneg, dwi'n chwarae gyda llaw English language commentary is now up and running. Ladies and gentlemen, if you're looking for that, it should be available for you now. And a treat awaiting you, Nick Parry and Owain Tudur-Jones on English language commentary tonight. Dylan Ebenezer yw'r llais yma, Jake Phillips sy'n cadw cwmni i fi. Un o chwaraewyr ebys erbyn hyn, ond yn gyn chwaraewr gyda'r ddau dîm yma, yn gyfarwydd iawn â nhw. Yn gyfarwydd iawn o'r rheolwr Connah Neil Gibson gyda fe'n y Flint tymor diwetha. Ti'n afo pawb, Jake, yn y bod? Na fe fi'n trio gweud fan hyn. Dwi'n teimlo fel bod wedi chwarae fo pawb yn y gyngrair erbyn yma, ond o'n i bai am y hogiau de. Di sgôr ar lan y dyfdwy, Connah yn ail. 7 pwynt tu ôl y Seintiau Newydd. A'r Drenewydd, wel maen nhw'n ddegfed, dim ond 1 pwynt sy'n rhwngddo nhw. A'r ddau safle gwaelod. 11 gêm wedi mynd, fel o'n i'n sôn, ni hanner ffordd trwy rhan gyntaf tymor. Gyngrair yn rhannu'n ddwy ar ôl 22 o gemau. Dyna'r drefn ysbryddoedd erbyn hyn. Bydd y 6 ucha yn chwarae gilydd ddwywaith, a'r 6 gwaelod yn chwarae gilydd ddwywaith. A gewn ni weld beth ddaw ar ôl hynny yn y bon. Hanner cyfle eto, a Stratwlis eto. Yr ergyd ddim yn wych, Jake, dwi'n gweud, oedd hi ar y targed, ond bob tro mae'r bel yn agos ato fe, mae fe'n edrych i greu rhywbeth. Yndi, yn sicr, ac mae gen i fe bach o hyder yn ei chwarae am hogyn mor ifanc sydd wedi dod allan o ma' siŵr chwarae Pêl-droed Academy. Mae wedi dod fewn i gyngrair sydd yn gystadleuol, mae rhaid i chi fod yn gryf, mae rhaid i chi trio greu eich stamp mor fuan a bosib, ac unwaith eto dyn ni'n gweld o'n fanna. Mae'r hyder gen efo i cymryd y cyffyrddiad bach yna, lledaenu'r chwarae ac yn rhoi cyfle i Danny Holmes o'r pêl uniongyrchol fewn i'r cwrs. Wel, mae'n un dda, mae'n cyrraedd Wild, mae'n ergyd gyda Aaron Edwards. Mae Connah, mae'r bêl na'n cyrraedd unrhyw un agos at y Cwt Cosby, maen nhw'n deffro. Ond Drenewydd yn gwneud digon, Ismail yn ôl, Mills Evans, Rushton. Ismail eto, nath achub y sefyllfa am eiliad fan yna, mae'n ôl gyda Stratwlis yn uchel. Neb yn herio. A gwaith da gan y Drenewydd yn ôl at Dave Jones yn y pen draw. Dyma ni'r pêl uniongyrchol. Hayes yn neud yn dda, jyst i gael y cyffyrddiad bach fewn i traed Wild, ac Wild yn neud yn dda, ond y cawr mawr yn y canol yr amddiffyn i'r Drenewydd, Shane Sutton yn rhoi corff yn y ffordd y shot ar targed. Wel, y peniad yn ôl gan Nash yn y pen draw at Holmes. A ni gael hynny'n aml heno. Holmes ar bêl Letraws. A Horan yn ôl at Firth. Connah, tymor diwetha, tymor anodd yn colli 19 pwynt. Cosp o ran, torri'r rheolau ran arwyddo chwaraewyr. Nath ni effeithio arnyn nhw. Gorffen y 9fed yn y pen draw, a ddim yn cyrraedd Ewrop, felly mae'n peth mawr ar ôl wneud hynny 6 gwaith yn ôl. Mi oedd na gwpan y gyngrair, cwpan Nathaniel MG. Ar ôl gêm, rownd derfynol efo'n Met Caerdydd yn teimlo fel nath i bara dyddiau, nath i gicio'r smotyn. Connah sydd yn bygwth. Eto, ddim yn bygwth digon, ac
Zeli Ismail, edrych am Rushton. Dyma am y tro cynta, ni'n gweld Nash yn acrobataidd, ond yn daclus wrth glyrio Stratwlis eto. Y bas yn berffaith at Holmes. A dyw perffaith ddim yn air i ddisgrifio'r tacl na gan Callum Roberts. Os yna gerdyn yn dilyn, wel, dihangfa. O bosib. Ac unwaith eto, dyna fo, cant y cant. Dio ddim yn mynd i dynnu allan o dim byd, ac swn i'n dweud bod o'n reit ffodus yma i beidio cael y cerdyn melyn ar ôl iddo yn barod wneud un drosedd, ac dyna di'r ail un, ac dwi'n siŵr bod Chris Hughes yn siomedig efo fo. Di Danny Holmes ddim yn mynd i'n un lle, mae'r pêl yn canol cae, ac does na ddim perygl, ond rwan mae hwn yn rhoi cyfle i Morris. Taflu'r pêl hir fewn i'r bocs, ac da ni'n gwybod beth sy'n digwydd pan mae gen nhw hogio fatha Horan a Wild yn ei fyny. Pawb heblaw y golgeidwad yn hanner y Drenewydd o'r cae, ac maen nhw'n codi Wild, Aaron Edwards na'r cyfuniad. Drenewydd yn gwneud digon. Mae'n rhyfedd gweld y sylwebu ar y Drenewydd, o'r tîm arall yn gwisgo coch i gyd. Mae'n jyst yn cario man atgoffa'r gwylwyr. Connah yn y coch i gyd. A'r Drenewydd yn ei crysau. Oddi cartre. Rai smart iawn, rhaid gweud hefyd. Y llwyd arian. Pwy o'r llwyd smart na'r lliw. Tosedd Ewi, fan hyn. Nath Jake sôn am Nash cyn y gêm, beth amdani hyd yn hyn, Jake? Ia, swn i'n dweud fan hyn eto, bydd Chris Hughes yn siomedig, neu'n rhwystredig, swn i'n dweud. Bod nhw'n ildio lot o ciciau rhydd meddal mewn ardaloedd sydd yn gallu bod yn beryglus iawn, a ti jyst yn gweld o fan hyn yn ceisio gael yr amddiffyn allan, yn neud o'n anoddach i'r cawri mawr yna, cael cyfle da ar y gol, ac mae gen nhw ddigon o uchder fyny fan awan, ac jyst yn gobeithio bod y pêl yn un dda. O, mae'n dieddol o fod y Stratwlis yn cymryd y gic. Ond am unwaith, siomedig, sydd drwodd at y gŵr yn y gol. Y gŵr profiadol yn y gol, ond sydd ildio tipyn. A lle'r amddiffyn yw'r newid mwyaf tymor yma gyda nhw. Dildio dros 20 o goliau. 11, lle'r lan tymor diwetha, un hyd yn hyn tymor yma. Lle bod hwnna'n dweud llawer? Yndi, a dwi'n meddwl os da ni'n edrych ar y tîmau yn diweddar, mae yna wedi bod lot o newidiadau. Mae Sutton newydd ddod allan am cwbl o gemau, da ni'n gweld Craig Williams allan, mae Roberts newydd ddod nôl o anafiadau. A dyw hwnna ddim yn mynd i helpu, nac di. Da chi isio Kevin sydd yn sefydlog, sydd yn gallu gweithio efo'r golgeidwad, sydd yn gallu gweithio efo'r hogiau canol cae, ac unwaith maen nhw'n dechrau cael hwnna yn ôl mewn i batrwm ac i diarfer chwarae efo'i gilydd mewn 4 yn y Kevin, bydd hwnna'n helpu Dave Jones gael ei llechan lan, swn i'n dweud. O, Jake Walker syth mewn i Aaron Edwards. Mae llawer o benderfyniad y dyfarnwr. Walker yn un o'r chreuwyr ddath o Aston Villa. Haf 2021. Cowans gynt o Villa hefyd. Ond cysylltiad na, Drenewydd falle'n ddaearyddol yn ffodus i denu chreuwyr sydd wedi bod gyda'r ymwythig ac ati. Yn bant yn nhw. Unwaith eto. Yndi gweld llawer o Aaron Williams sydd yn hyn. Ismail yw'r bygythiad mwyaf amlwg. Ac Ismail sydd dan eto hyfryd yn rheoli. Wel, beth ydy'n para'n hir. Bradley yn ei lorio. Ac hyd yma mae'r dyfarnwr wedi bod yn reit gyson efo hein. Ti'n gwybod, does na ddim llawer ynddi hi, ond mae wedi bod yn gwneud union yr un fath i'r dwy tîm, ac da ni jyst yn gweld hyn wan, bod Drenewydd yn trio manteisio ar y cyfleoedd yma o roi peli hil nôl tuag at amddiffyn Connah i weld os nhw'n gallu delio efo'r pwysau maen nhw'n mynd i roi arnyn nhw. Yr unell amddiffynol yn uchel, wedyn maen nhw'n disgyn yn ôl. Yn barod am unrhyw beth. Yw Drenewydd yn barod, achos maen nhw ar garlam fan hyn, Stratwlis i fyny'r cae. Hayes oedd yn disgwyl yn y canol. Ni'n disgwyl mwy, mae'n rhaid cyfadde. Cyfle i gymryd y gic. Y tafliad mae'n ddrwg da fi. Yn gynnar at Holmes. Holmes yn penderfynu arafu pethau. Gol i'w rhoi di hun yn erbyn Drenewydd tymor diwetha. Danny Holmes.
Yn ceisio creu yma fan hyn. Eto, mewn y dawi. O blerwch, pawb yn disgyn, mae'n gecko'r smotyn. Ond yw Drenewydd ddim yn gallu credu'r peth. Mae rhaid cyfadde, ni'n teimlo fel bod dau o chwaraewyr Connah wedi mynd mewn i'w gilydd. Ond cic o'r smotyn yw'r penderfyniad. Mae George Horan ar lawr. Bydd hi'n ddiddorol gweld hon eto, achos ar yr olwg gyntaf, mae rhaid cyfadde, Jake. Dwi'n credu mae'n chreu'r hunan sydd wedi anafu fe, ond allan ni yn hawdd fod yn anghywir. Ie, dyma ni, swn i'n deud bod Brackley a Horan wedi cael rhyw fath o digwyddiad yn... Mae Walker sy'n ennill y bel yn fy marn i, mae o'n cael gwared ohoni. Dyn ni weld i eto fan hyn. Felly fy'n wrthiad. Wel, allai ddim yn y byd gweld be mae y Drenewydd wedi wneud fan hyn. Does da fi ddim syniad. A mae rhaid gweud ar yr olwg gyntaf yna, mae'n edrych o camgymeriad gan y dyfarnwr. Morris sy'n camu fyny i'w Chymru ni. Dwi'n mynd i sgorio tymor yma, a dyw hynny ddim yn digwydd yn aml o ran Callum Morris. Dwi ddim yn poeni am y penderfyniad. Mae fe'n mynd i gymryd y gic. Morris yn erbyn Dave Jones. A mae Morris o drwch blewyn yn cael y gol. Ei gynta o'r tymor, y gynta o'r noson. A'r newyddion dwg i'r Drenewydd. Maen nhw ar ei holi. A dyw Connah ddim yn ildio goliau. Mae'n gol i ddim. A dyma ni, cic o smotyn, dadleuol neu ddim. Mae rhaid i Connah fanteisio ar y cyfle, ac dyma'n union be maen nhw wedi gwneud. Morris, da ni wedi gweld o dros y flynyddoedd yn cymeryd cyn gymaint o ciciau smotyn, gen efo rachu i mynd i'r ddwy ffordd, ac yn ddigon ffodus iddo fo fanna, mae o'n just yn mynd o dan Dave Jones i cefn y rhwyd. Yn cyrraedd ffigurau dobl yn aml, dair gwaith mae wedi cyrraedd ffigurau dobl, yn ei gol gyntaf fe o'r tymor yma. Bant o fe, digon amser i gyrraedd ffigurau dobl eto. Gawn ni weld y digwyddiad eto yn y man, dro ar ôl tro. Fi'n credu bydd ni'n trafod hon am spel Jake. Bydd Chris Hughes yn ei thrafod i am spel. Dwi ddim yn edrych fel cic o'r smotyn o gwbl. A dyna'r peth weithiau mewn unrhyw lefel o pêl-droed, unrhyw gêm da chi'n chwarae. Da chi just angen bach o lwc weithiau. Da ni wedi gweld y ffigurau cyn y gêm, di Drenewydd ddim wedi cael dechrau'r gwych i'r tymor, ond ar hyn o bryd, maen nhw mewn sefyllfa lle maen nhw, ond os di pethau fel yna'n mynd i yn ei erbyn nhw weithiau, mae'n anodd, mae'n rhaid iddyn nhw ddelio efo'r pethau yna, ac mae'n rhaid iddyn nhw wneud rhywbeth allan o'r gêm yma hena. Dyn nhw'n gallu aros i rhywbeth digwydd, mae'n rhaid iddyn nhw greu rhywbeth i effeithio'r gêm yma wan. A mae'n rhaid iddyn nhw nawr gwneud, beth os neb arall i llwyddo gwneud ers mis Ionawr yn y gyngres, sef sgorio fan hyn yn erbyn Connah, 12 gêm dros 19 awr. Heb ildio yn y gyngrair, a maen nhw'r blaen o gol i ddim. A dwi'n siŵr bod lot o'r chwaraewr, y rheolwr Chris Hughes yn gwybod y ffaith yna. Maen nhw wedi bod yma cyn y gêm, maen nhw wedi bod yn edrych ar canlyniadau y Connah ac yn edrych ar nhw ac jyst yn feddwl pa ffordd da ni yn gallu creu achosi broblemau iddyn nhw. Sut da ni am sgorio goliau yn erbyn nhw, ac hwnna di job fo fel rheolwr i ddewis garfan, i ddewis chwaraewr, i drio achosi nhw broblem. Ac hyd yma, da ni ddim wedi gweld hwnna'n digwydd eto, ond mae yna ddal 60 munud ar ei ôl. Union beth o'n i'n mynd i ofyn, digwydd. Dwi'n gwybod bod yn siomedig, dwi'n gwybod bod hi'n ddadleuol iawn, ond mi oedd na deimlad, oedd Connah'n cael mwy o feddiant, o'n nhw'n gwthio, o'n nhw'n gwasgu, a ni'n mynd i gweld llaw, ni'n mynd i gael braidd dim o fygythiad o ran gol Connah. Na, dyna'r peth, pan da chi'n dod i fan hyn, da chi'n gwybod pa fath o gêm da chi'n mynd i gael. Da chi'n gwybod, da chi'n gorfod fod yn gystadleuol, da chi'n gorfod fod yn gryf, a da chi'n gorfod ddisgwyl croesiadau a peli hir fod fewn i'ch cwrt fel sy'n mynd i ddigwydd eto fan hyn. Ar y gair, Holmes ar croesiad. Morris, yn ffansio un arall. Wedi cael un. Uchel geisiol ac yn uchel dros y bar. Bron hanner awr di mynd, un i ddim, Connah ar y blaen. Y gŵr yma, gath hi, cic o'r smotyn, oedd hi, ond oedd hi. Marc cwestiwn, oedd hi'n gic o'r smotyn, ond dyma'r ergyd. Bach yn wyllt. Dim ymheth am hynny. Morris, ysgoriwr, gol i ddim. Mae yna achlysur mawr bore fori ben draw'r byd. Sela newydd yn erbyn Cymru. Mae'n hen elyniaeth yn y byd rygbi, dynion neu menywod. 8 ola, cwpan y byd. Os gobeth, gwedwch? Wel, chi byth yn gwybod, nag ych chi, yn y byd chwaraeon, ond mae angen gwirth, na ni roedd i fel na ar Gymru yn erbyn y Black Ferns, ond pwy a oer.
hanner awr di mynd. Un i ddim, cic hon ar y blaen yn erbyn y Drenewydd. Cwpan y byd, rygbi, menywod, cwpan y byd, pêl-drod, y dynion yn agosau. Mae yna gwpan y byd rygbi'r gyngrau, gwpan y byd popeth man ar un o bryd, na'r teimlad. A'r gêm domestig yn parhau yng Nghymru a bydd sgorio yn parhau. Yn dilyn y cyfan o Rushton. Heibio am eiliad yn cael ei lorio. Dwi'n credu oedd y capten yn gwybod yn iawn beth oedd yn neud. Falle mae fe'n pwy fi, Mr Dyfarnwr, wrth gwrs, ond ar bwrpas o bosib, Jake, mae fe ddigon clyfar. Dwi'n yn siŵr, dwi'n meddwl bod cyffyrddiad Rushton yn... Mae'n gwybod beth mae'n trio wneud, ond diolch cweith di wneud ond digon gywir, ond yn ffodus iddo fo, mae'n landio llefos fo eisiau fo fynd, ac mae yna bach o croesi rhwng y ddau, ac yn y diwedd mae Rushton yn mynd lawr ac yn gwybod be yn union mae'n wneud, ac yn denu'r ffawl ac yn cyfle iddyn nhw roi'r pêl fewn i'r cwrt wan. Dwi'n credu, y ddau nhw'n gwybod beth yn wneud yn sefyllfa yna. Cecrydd, Drenewydd, Ari Holi, ydyn nhw'n gallu taro yng Nghei Connah a torri'r record rhyfeddol amddiffynol yma sydd gan y nomadied ar hyn o bryd. Mae'n mynd nôl i fis Ionawr heb ildio gartre yn y gyngrair. Warren Williams yn ei chanlu Sutton oedd y cyffyrddiad, ac am unwaith mae pawb yn hanner Cei Connah o'r cae, ond maen nhw'n mynd yn ôl at Dave Jones. Crysellwyd o gwyn y Drenewydd yn aros i fyny, digon y chwaraewyr yno. Sutton yn erbyn Horan. Horan sy'n gorffen ar y llawr, ond fe gath y peniad. A eiriadau fel hyn sy'n bwysig i'r Drenewydd, ble mae yna feddiant yn hanner Cei Connah o'r cae. Mae Mills Evans yno. Cyffyrddiad lleia ymlaen. Williams a'r cyffyrddiad. Dwi'n gweld digon o'r ymysodwr mawr yma hyd yn hyn. Ac y peth ydy weithiau, os di o ddim yn cael y peli fewn iddo fo, efo digon o safon, da ni'n mynd disgwyl iddo fo wneud lot mewn gêm fel hyn. Da ni'n gwybod be di cryfderau Cei Connah. Maen nhw'n gryf, maen nhw'n gadar, maen nhw'n gallu amddiffyn, ac weithiau, pan mae Hughes yn gael y pêl ar y hanner ffordd yma yna, ella bod nhw eisiau bod defnyddio bach fwy o dychymyg ac yn ceisio achosi Cei Connah problemau mewn ffordd arall, yn lle bod nhw just yn taflu peli fewn i'r cwrt, lle mae yna 11 Crys Coch yn trio amddiffyn. Gol i ddim i Cei Connah, y tîm sy'n ail 7 pwyntio y Drenewydd ar ddechrau'r noson. Gêm arall y noson wedi dechrau gyda llaw ers 8 o gloch, Aberystwyth yn cwrdd ar Flint heno. Gadwch chi mewn cysylltiad â honna, be sy'n digwydd fan hyn? Mae Dave Jones yn ffodus. Hayes dal yno i Cei Connah, Stratoulis yn llithro. Ond rhywsut yn cadw'r meddiant. Mae yna 3 mewn Crys Coch yn disgwyl am hon. Mae'n cyrraedd Stratoulis! Wel, oedd hi'n mynd allan, fe darodd i Sutton. Oedd hi dal mewn, wel am gyfnod bler o chwarae. A'r chwiban yn dod â'r cyfan i ben bod y bêl di gorffen yn y gol. Mae angen gweld hwnna eto, achos da fi'n syniad beth i gwyddo'r Jake. A dwi jyst yn meddwl yn diwedd, mae'r pêl yn mynd nôl i golgeidwad Dave Jones, ac ddim yn fanna di'r adeg i ddechrau chwarae. Ti'n gwybod, di Sutton ddim eisiau'r bêl yma yn actif, so fe'n well off yn yr ardal yna, cael gwared ohoni, cael yr amddiffyn fyny'r cae ac yn hanner Cei Connah. Pan mae'r pêl gennych chi yn yr hanner Cei Connah, wedyn di'r cyfle i ddechrau chwarae, ac dwi'n siŵr ar cae fel hyn, yn agosau at y geiaf, bydd o di ddysgu o'r cangymeriad yna ac yn gobeithio wneith o ddim wneud hwnna eto hyn yma. Fel arfer y diwedd hydref, byddwn ni'n cwestiynu chi fyna, Jake, am agosau at dechrau'r geiaf, ond mae wedi bod yn fwy'n iawn. Ni'n sefyll fan hyn yng Nghei Connah ar ddiwedd hydref, a dwi ddim yn rhewi. Mae'n sioc. Mae'n gedi mewn fan hyn, Mike Wilds, a mae'n chreuwr ar lawr. Yn i weld hon unwaith eto. Mae'n fach o syndod ar wyneb Mike Wild amdan hwnna, yn oes? Mae'r fraich yno. Marnor. Yn efo'r ateb y cwestiwn. Aros i weld pwy sydd wedi cael y glec. Gol i ddim yw i. Ni'n mynd i weld y gic o smot yna eto. Mae angen gweld i eto. Reit e, Jake. Wel, be dwi yn teimlo o weld hwnna eto yw bod Jake Walker yn dweud dim byd. Dwi'n meddwl fo sy'n cael gwared o'r pêl. Wel, dwi'n ysgwyd ym hen, dwi ddim yn gallu gweld ble mae'r penderfyniad. Mae yna un
eiliad ar ddechrau'r symudiad, ddim yna wthiad lleia ar Mike Wild, a dwi'n bod yn garedig fan hyn, o bosib falle bod yn wthiad ar Mike Wild reit ar ddechrau'r symudiad, dwi'n yn credu fydde digon i roi cic o smotyn, ond ar ôl hynny, hyd yn oed ar yr olwg gynta, oedd yn oedi achos mae Drenewydd yn pwyso, os na hanner cyfle, Rushton, aros y bel lanio, ddim yn gwneud hynny'n garedig, yn gwyro am Gic Cornell. Drenewydd a cicio'r smotyn yn mynd i herbyn nhw, yn batrwm tymor yma. Oedd na un efo pen y bont yn byw ar sgorio, yn gynharach yn y tymor. Mae hon wedi digwydd heno. Yr ynghanol gres y frwydr fel petai, a'r cyrff yn hedfan, a'r coesau'n hedfan. Allwch chi ddeall weithiau mae yna benderfyniad, ond o'n i fan hyn yn y pwynt sylwebu, nid o fan hyn yn meddwl. Pwy o wyr, Drenewydd sy'n ceisio taro nôl. Ac Connah y meistri o gadw'r llechen lan yn gwybod mae dyn nhw gol o fantes, mae dyn nhw rhywbeth i'w amddiffyn. Mae nhw'n mwynhau'r sefyllfa yma. Oes, yn sicr, maen nhw wedi bod mewn y sefyllfa yma. Dwi'n gwybod faint o weithiau dros y flynyddoedd. Ti'n gwybod, mae gen nhw hogia profiadol, Horan, Wild, maen nhw wedi arfer wneud hwn mewn gemau enfawr hefyd, mewn gemau Ewropeaidd, mewn gemau cwpan, mewn gemau gyngrair, ac bydden nhw'n falch iawn o'r sialens yma wan heno. Wel, Cowans i mewn i'r canol, Sutton ar ymdrech eto, mae yna gyrff na, mae yna grysau coch rhwng y bel a'r gol. Cyn i'r bel hyd yn oed gyrraedd y gol geidwad, mae yna gyrff i mewn yna, ond Cowans yn neud yn dda. Mae ffain am oedd yna lawio yng nghanol y symudiad, oedd e feddwl am eiliad, oedd e'n cofio ble oedd e'n credu. Gwaith da gan Cowans, serch hynny. Ia, dwi jyst yn meddwl, dyna be o'n i'n sôn amdan gynharach, chydig bach o hyder yn ei chwarae, cymryd cyffyrddiad ychwanegol, mynd heibio'r amddiffyn, ac yn lle jyst yn taflu'r pêl fewn i'r bocs i'r amddiffyn penio i allan. Wbath wahanol, pêl ar y llawr, neud iddyn nhw amddiffyn mewn ffordd gwahanol. Mae'n gystadleuol yng nghanol y cae, Aaron Edwards yn colli'r frwydr na am eiliad, meddiant yn aros o blaid Gic Connah, Dave Jones yn dod allan. Ddim wedi gweld gymaint o hynny o Mike Hayes, ond mae gyflymder jyst yn rhoi amheuaeth i'r amddiffynwyr. Yndi, a dwi'n meddwl, pan mae gennych chi ddwy fyny ffrynt fel sydd gen nhw heno, Wild yn neud un ochr o'r gêm a'r Hayes yn gallu neud yr ochr arall, mae'n rhoi problem enfawr i'r amddiffyn. Di Sutton, di Mills Evans, di Sears, di nhw'n cweit yn siŵr os dyn nhw eisiau mynd yn dyn efo un chwaraewr ac yn gadael y gwagle tu ôl iddyn nhw, neu os ydyn nhw eisiau dropio i ffwrdd ac aniata'r peli fynd fewn i traed Mike Wild yn hawdd, ac mae hwnna'n rhywbeth iddyn nhw gweithio arni fel 2 neu 3 yn y cefn i stopio'r problemau yna digwydd, ac hyd yma, maen nhw wedi delio efo'r ymosod yna. Ismail ar Gic Rydd, Gic Connah eto. Wel, peniad am unwaith. Mills Evans a'r peniad, a jyst 2 ddigwyddiad bach, falle bydd yn codi calonau y Drenewydd. Evans yn gweld bod nhw'n gallu cael peniad mewn yn y cwrdd Cosby. Mae nhw'n beth prin yn erbyn amddiffyn Gic Connah. Dyn ni jyst yn gweld yn fanna, sori, bod na... Mae pob un Crys Coch yn ôl yn amddiffyn, ac mae'n mynd nôl at be nath Mike Wild deud cyn y gêm. Mae'r tîm cyfan yn amddiffyn. Dim jyst y gol geidwad, dim jyst yr amddiffyn. Maen nhw'n cymryd balchder o cadw'r llechen lan yna, ac os maen nhw'n parhau i amddiffyn fel maen nhw wedi gwneud hyd yma, bydd gen nhw llechen lan, 1 gol a 3 phwynt, a dyna di'r nod cyn y gêm. Wild ymlaen at Hayes, edrych bod ei gris yn cael ei dynnu gan Mills Evans, ond dim Gic Rydd, Satwrys ymlaen. Aaron Edwards yn ei chanol i unwaith eto, ond yna dacl ar Stratwlis. Yma'r fenthyg o Tranmere i fagu hyder, fagu profiad. Mae'n cael profiad. Mae'n cael digwyddiadau fel hyn mewn gemau Academy byddwn ni'n tybio. Ond ni'n cymryd y Gic yn gyfle, bach sy'n ei synwyro bod Firth oddi ar ei linell. Sutton oedd bentro. Oedd hi bell o fod yn agos i'r gol, i fod yn deg, ond... Mae'n rhaid iddyn nhw drio rhywbeth i sgorio yma, yn does? Yn effro. Drenewydd edrych am Williams. Ben Nash yn ôl yna. Dyma hi, gyda llaw gan Sutton.
Uchelgeisiol iawn, sy'n ei wneud amdano hwnna. Hefyd, falle bod wedi effeithio'r pethau, ond eto, oedd e'n uchelgeisiol. Dwi'n bod yn garedig, dwi'n credu. Ond, dwi'n bod yn deg da Drenewydd, 5 munud diwethaf yma, maen nhw wedi cael tipyn mwy o feddiant yn hanner Connah o'r cae. A maen nhw'n gyfle arall fan hyn, Henry Cowens. A tafliad Sutton eto, ond maen nhw gyda Cowens. Sy'n greu a digol. Dyna'r gair. Ysgraffu'r meddiant. Dwi'n meddwl Mike Hayes yn ôl na'n amddiffyn. Ie, dyna be maen nhw angen neud Drenewydd. Os dyn nhw eisiau adeiladu yn y gêm yma, maen nhw eisiau dechrau adeiladu'r pwysau yna. Fel dyn ni wedi gweld dros y 5 munud dwytha, mae yna lot fwy o feddiant yn hanner Connah, ac mae hwnna'n fynd i fod yn fuddiol iddyn nhw. Ond mae rhaid iddyn nhw wneud hwnna am spel hirach ac yn hirach ac yn hirach. Yn achosi fwy o broblemau i amddiffyn Connah yn wneud hwnna. Ac eto, bydd Chris Hughes sy'n fod yn teimlo. Falle bydd wedi dechrau'n wych, mae'n chwarae'n waith nawr, a dyna nhw ddim bod ar ei holi, achos oedd hi ddim yn gic spotting. Yn siarad o blaid Chris Hughes gyda llaw. Mae'n siŵr bod dyna fydde Dyfeidd weid sy'n holi e. Ddim eisiau rhoi geiriau i gegau, na fe byddwn i'n gweud sy'n i'n rheoli. Drenewydd. Mae Nash yn mynd mewn yn gadarn fan hyn ar hyn o bryd. Ismail. Crysau coch yn ei amgylch hynny. Dim ffordd drwodd, mae Callum Morris sydd wedi cael tafliad i'w tîm i. Ie, cyfanno ydych chi'n gweld Nash, Morris ac Aaron Edwards, 3 ohonyn nhw o gwmpas Ismail, oedd gen o ddim ffordd allan, ac yn y diwedd nhw sydd yn ennill y tafliad. Gwaith amddiffynol cryf gen y Nash, a mae rhywun arall yn dod fewn, ac mae Aaron Edwards o fewn 5 llall sy'n gwneud o'n job mor anodd i am ymosod Drenewydd creu unrhyw fath o broblem heno. Owens yn methu'r teniad, a Morris allan at Bradley. Syth o dros. Dath Ryan Sears. Mae ddau Callum yn erbyn i gilydd. Bradley a Roberts. Yn y flwyddyn, mae gyda Holmes. Unwaith eto. Yn gwybod beth o nesaf, tafliad hir. Ceisio i gosod i, ddim yn glanio'n garedig i Stratoulis. Ailosod, dechrau eto, creu eto, bygwth eto. Dyna mae Connah yn ceisio gwneud fan hyn. A Holmes yr cyfarwyddiadau i Stratoulis. Un o gyn chwaraewyr Tranmere. Yn dysgu'r genhedlaeth nesaf, ddim fler. Gan Aaron Edwards. Ond yn ffodus sydd yr allan o honna. Diolch i Ben Nash. A nawr ddim yna le. Lawr y chwith i Harrington yn chwipio oddi fewn. Mae'n un beryglis sy'n achosi problemau. Ac yn codi yn uwch na neb. Mae Mike Wild yn benderfynol gyda'i ben. Mae'n 2. Connah 2. Drenewydd dim. Mike Wild, pwy arall? Ie, ac oedd o'n deud cyn gêm bod o'n hoffi chwarae yn erbyn y Drenewydd. Ac fel nes ti ddeud, fo oedd yr un oedd isio hwnna mwy na neb yn y cwrt, ac yn y diwedd mae'n cael ei gwobr o'r gol. A'r eiliad yna, pan mae'r bêl yn codi. A pwy sydd angen i, pwy sydd eisiau i fwy na neb yn ateb fel arfer yw Mike Wild. Beth am hyn, Jake? Drychwch yna fe'n dod. Ie, fel ti'n dweud, fo oedd isio fo. Mae Horan yn neud o'n anodd iawn i Dave Jones fynd o'i gwmpas o, neu drosto fo. Mae Sutton yn efo, mae Sears yn agos, ond Mike Wild efo'r holl profiad sydd gen efo, 3 neu 2 llall allan, di o ddim yn mynd i gwastraffu'r cyfle yna. Ydyn ni'n cwestiynu'r gol geidwad. Wel, mae gol geidwad gallu ddefnyddio i ddwylo. Codi'n uwch na neb o Wild sydd yno. O, mor benderfynol. O, taclus gan y Drenewydd, symudiad gorau hyd yn hyn, i disgyn yn y cwrt. Drw'n ni gael cic o smotyn am honna. Ismail, croesiad hyfryd, yn glanio tu ôl. Cowens ddim yn hyderus gyda'r ergyd o gwbl. So unrhyw ffordd yn ôl fan hyn i'r Drenewydd. Aaron Edwards sy'n clyrio. Ac eich atgoffa chi. Dyn nhw'n ildio yma yn y gyngrair ers mis Ionawr. A maen nhw'n edrych eto, Hayes sy'n gyflym. A un o tasau Drenewydd yn cael 1. Bydde nawr angen 2. Ond y gêm na mis Ionawr, ond o'r blaen o 2 gol i ddim yn ebyn y bari. Gollen nhw 2-2, felly mae'n gobeith. Ond yn gic o smotyn, gwedwch? Na, swn i'n ei fod hwnna'n gwaith amddiffyn da ac yn Stratoulis. Mae'n Hynny wedi gweld yr effaith mae wedi trio gael yn ymosodol i Connah, ond fanna dyn ni'n gweld y gwaith amddiffynol sy'n rhaid iddyn nhw'n wneud. Ac
Da chi jyst yn feddwl amdan y pedwar yma, Connah gennyn nhw yn canol cae, Morris, Edwards, Tulis a Bratley, y coesa sydd gennyn nhw, y hyder. Maen nhw'n digon hyderus i mynd ymlaen efo'r ymosod, ond maen nhw gyd yn gwybod y rheolau ac yn gallu amddiffyn yn gryf i'r tîm ac mae hwnna'n helpu'r amddiffyn ac yn helpu'r ymosod ac maen nhw'n chwarae rôl bwysig allan yna hyn yma. Do i ddim ar hyn o bryd. A sut yn y byd ydych chi'n ymateb i'r sefyllfa yma? Ar ei hôl hi, o ddwy i ddim yng Connah. Ond dwi'n ailadrodd, o mae werth wneud 12 gêm gyngrair rebildio fan hyn, nôl i fis Ionawr. A Tulis sydd yno gynta, ond Cowan sy'n gwneud digon. Cadw'r meddiant, ddim yn trithro pethau. Ond yn eiliadau ola yr hanner cynta, Mike Hayes sydd ar meddiant. Connah sydd ar fantais. Ac ar hyn o bryd, Connah sydd ar pwyntiau. Mae'n ail hanner i ddod, ond bydd angen newid sylweddol, syfrdanol hyd yn oed i newid pethau. Cic o'r smotyn ddadleuol, Callum Morris ar gynta. A'r hen enwau profiadol sydd yma. Y criw cyfarwydd, Mike Wild, gath yr ail. Yn ddwy i ddim ar yr egwyl. Ni'n mynd i gael hoifach a cyfle i chi fwynhau un o'i temau diweddar criw sgorio. Wrth i ni fynd i gwrdd â Dion Donoghue. O, dyma fo, loch. Ti'n iawn? O'n i'n dechrau poeni bod chdi'n mynd i ddod. Ti'n oce? Ers pryd ti wedi bod yn golffio? O'n i'n golffio lot pan o'n i'n ogyn bach, a wedyn nes i stopio. Fatha pan o'n i'n chwarae ffwtbol full time, nes i'n mynd mynd llawer. Which is surprising, cos dyna beth maen nhw'n neud am fwyaf. Ie. Ond dwi'n mynd hanner gyn gymaint o na, be o'n i. Ond dwi'n mynd i ddechrau eto dwi'n meddwl. Pan oeddwn ni'n trio meddwl am ffordd o wneud y sgwrs yma, un syniad o gennau oedd mynd â ci am dro. Oeddech chdi dweud bod chdi ofn cwn? Do, terrified. Ddim yn agos at dim un ci. Waw, Dim rili mae'n ddrwg. impressive. Dim rili Chwarae ddrwg. teg i chdi. Faint o ti yn enjoyo dy bêl-droed ar hyn o bryd, achos gi unrhyw un sy'n gwylio, mae'n dod drosodd fel bod chdi'n mwynhau. Ynddo, obviously, dwi'n mwynhau bod adra chwarae. Dwi wedi arfer bod i ffwrdd o bob nos, so mae'n neis fatha teulu gyda'r i watcho fi'n aml a bobl yn Gynarfon. O'n i bod tromd yn dol i Gynarfon i watcho games pan o'n i adra, so i fod y chwarae i nhw yn dyna'n deimlad da. Os i cefnogwyr gorau yn y lig o bellffordd, mae pob yn gwybod hynna. Unwaith mae'n cymryd chdi fewn i one of them. So, yn amlwg, ti'n sôn am y ffaith bod chdi wedi bod i ffwrdd yn chwarae, ti wedi chwarae llawn amser ar un o'r lefelau ucha. Sut wyt ti'n edrych yn ôl ar y cyfnod yna? I fod yn onest, dwi'n rili meddwl gorfod amdano fo, ond oedd o'n experience unbelievable na. Fatha clwb eitha Portsmouth, 20,000 bob wsos. Siarad amdano, rili, mae'n neud chdi sylwi be o'n i'n neud. Os ydw i'n methu rhywbeth chwarae o flaen, 20,000 ydy'r beth dwi'n methu mwyaf. Mae pob meddwl bod professional players living the dream, so ni'n dweud bod mae'n lot tu ôl i hynna, di bobl ni'n weld, ond o'n i yn enjoyo. Obviously, ffwtbol di'r unig beth dwi'n gwneud os dwi'n ogyn bach, so o'n i yn enjoyo fod yn professional, ond fatha dwi'n cofio nath Gynarfon chwarae yn y final i fynd i Europe, ac o'n i'n gwachad y gem yna, ni fatha reit jealous bod fi ddim yn chwarae. So o'n i fatha, o'n i'n enjoyo bod yn professional, ond o'na rhywbeth bob tro isio. Eisiau tynnu chdi nôl. Os na unrhyw ddyfaru yna o gwbl? Na. Na, dwi'n meddwl. Eres ym eisiau adra, dwi'n ddyfaru. Dwi'n ddyfaru dod adra. Wyt ti'n fodlon rhannu chydig bach o pam nes ti'n neud y penderfyniad yna? Ynddo, nath hogan bach chwaer fi gath i terminal tumour. So, unwaith glwys i hwnna, o'n i jyst eisiau dod adra at teulu a plant fi fy hun, achos pan ti'n clywed beth o fel. Tos am byd mwy pwysig na teulu. So nath football just cymryd back seat kind of thing. Ac dwi'n meddwl,
Am bod fi wedi bod adra wedyn am mor hir, to'n i byth eisiau mynd yn dol wedyn a gadael pob arall, so. Mae pêl-droed yn mynd i bod yn distraction pan ti ar y cae, ti'n meddwl am ddim byd arall i bod chwarae. So ti gael fatha brec o beth sy'n mynd ymlaen, ond ar ôl hynna wedyn, unwaith mae gêm di gorffan, yr unig lle ti bod wedyn ydi efo teulu. Dwi'n gwybod na chwarae'n broffesiynol hefo Swindon o ddeti pan gafoch chi y newyddion erchyll ma fel teulu am sefyllfania. Mae Swindon mor bell o Sir Fôn yn dydi? Yndi. 4 awr annar. Wedyn, fysa fo heb di fo'n bosib gael yr amser off. A o'n i isio i fi gael gwario fania. Unwaith ges i'r bad news, o'n i'r unig beth o'n i eisiau gwneud oedd dod atros at y we. So. Mae iechyd meddwl yn amlwg yn rhywbeth sy'n cael ei trafod fwy ac yn fwy. Wyt ti'n teimlo bod hwnna'n rhywbeth ti'n trio prosesu a delio efo fo? Dwi'n meddwl bod fi wedi ddigwydd, ond dwi'n meddwl bod fi'n sbio fatha mwy am chwaer fi na, achos obviously he's di gael y full whack sort of thing. So dwi jyst di bod yna iddo hi pan mae hi isio. Ie. Ond ti'n teimlo fatha i chdi yn bersonol bod na le weithiau lle ti jyst eisiau gael hynna allan ac alla lle ti'n gael hynny allan ydi ar y cae pêl-droed? Ie. Dwi'n definitely isio cae pêl-droed gan allan weithiau da. Pa mor allweddol ti'n meddwl ydi rôl Hyw fel rheolwr? Mae Hyw wedi bod yn gret efo fi. Mae wedi helpu fi lot i ddigwydd ac oedd o'n un o heina oedd yn ffonio yn gofyn sut o'n i a mae dal i wneud wan. Achos dwi'n wedi bod yn gwirion weithiau. Ond mae o'n ffonio fi'n aml ac yn gofyn sut ydw i a dim un oedd i siarad am ffwtbol, mae o jyst yna i siarad am sut ydw i efo beth sy'n mynd ymlaen a sut ydw i day to day kind of thing. So i fi mae wedi bod yn dda iawn efo fi. Dwi yn meddwl os ti ddim yn gweithio allan ar y cae pêl-droed am sbel, sa'ch ti'n iawn yn golffio, sa'ch ti'n oce, chwarae teg. Impressive iawn, chwarae teg. Wyt ti'n gallu gweld dy hun allan cael dy dynnu tuag at pêl-droed llawn amser? Os dwi'n mynd gorau symud rhy bell i ffwrdd o'r teulu, fyswn i yn cysidro os fyswn yna rhywbeth yn dwad, ond swn i'n dweud bod fi'n disgwyl o kind of thing, fydda dwi reit hapus a dwi di acceptio fo'n lle dwi a dwi'n enjoyo fo, so, ond, you never say never, fatha ma' nhw'n dweud. Os wyt ti'n edrych yn ôl ar y 2-3 blynedd dwytha, beth sydd wedi dysgu o'r cyfnod yna? Sut mae wedi newid y ffordd ti'n edrych ar bywyd Dion Donoghue? Swn i'n dweud bod mae jyst dweud bob dim i fyny perspektif, fatha chi'n dweud yna. Sa'n pwynt poeni am beth y gwirio, pan mae rhywbeth fel yn digwydd i chdi, does am byd arall yn bwysig, really. A mae di neud fi, os rhywbeth mae di neud fi sylwi na rownd teulu ti isio bod, mwy na da chi'n wybod weithio. So, yeah, that's it. Swn i'n dweud. Ti'n teimlo bod fi eisiau hug mas yn dweud i'n cael? Diolch am fod yma. Dwi dal heb gael gwers gen ti actually. Fy rhaid i chdi ddangos i fi wan sut mae'n neud bydd. Spot on. Right-handed ydych chi, ia? Dwi'n i weld wan. Reit, dwi'n dod ffog. Ie? Ie? Ie. O. Mae hwnna'n iawn, straight. Mae'n dal i fynd. Dweud gwir wan, diwn yn ofnadwy. Mae hwnna'n iawn. Ce, I'll leave it to the pros, dwi'n meddwl. Diolch yn fawr iawn. Afri clywed gan Dion Donoghue gyda Nicky John fel yna. Fel un mai ar un o bryd, yn uwch gyngred Cymru JD, dim goliau ar goed yn y parc yn Aberystwyth. Yn y gêm rhwng nhw ar Flint, 2 gol fan hyn. Connah ar y blaen yn erbyn Drenewydd o 2-0, a mae'r dim na yn gyfarwydd iawn o ran yr ymwelwyr fan hyn. A mae'r cwmni'n gyfarwydd iawn o Wain Tudur Jones yn cadw cwmni ni fi. Beth am swing Nicky John ar clwb golf nhw, Wain? O ti'n gwybod be, mae pawb yn gorau dechrau'n rwla, a be na i ddeud ydy, dwi wedi cael gêm o golf efo Nick Parry, a mae swing Nicky lot gwell. Chwarae teg ydi. Diddorol clywed chwaraewr fel Dion Donoghue fan 'na yn sôn am
chi'n meddwl mae cyrraedd y gêm broffesiynol yw'r freuddwyd i unrhyw chreuwr, ond ma'n wedi cael salwch teuluol ac ati, a mae'n braf fod gatre weithiau, a mae'n taro chi, mae yna bethau mwy'n digwydd mewn bywyd. Oes wrth gwrs, a mae rhaid i ni barchu hynna hefyd. Os da ni'n asesu Dion Donahue fel chwaraewr, bob parch i Gaernarfon, bob parch i'r gyngrair, mae'n rhy dda. Dwi'n meddwl sef o'n camu fewn i unrhyw glwb ar y lefel yma, sef o'n cerdded fewn i dîm Seinta Newydd. Ond mae wedi gwneud y penderfyniad bod o ddim eisiau bod yn journeyman footballer fel ambell un yn teithio ar draws y wlad, a mae rhaid i ni barchu hynna. Ie, a falle dal digon amser i ail feddwl hyd yn oed, a cael ail gyfle falle? Wel, dwi'n meddwl oedd gwylio Dion yn chwarae erbyn Cymru yn erbyn Lloegr blwyddyn dwytha, neu'n gynharach blwyddyn yma, a gweld pa mor dda oedd o'n chwarae, pa mor gyffyrddus oedd o. A dwi'n meddwl o'na rhyw bach o bosib o'na rhywbeth yn mynd i ddigwydd yn yr haf, felly o'n i'n disgwyl i weld o'n mynd, ond yn amlwg mae o wedi gwneud y penderfyniad. O bosib mae dyma lle fydd o rwan. Os mae o'n hapus, dyna sy'n bwysig. Ie, oedd 'na gymaint o syfrydyn ar y pryd. Will Evans gath ei symudiad, ond falle chi disgwyl falle fwy o chwaraewyr gael y cyfle. Gan bod ni'n sôn am Gymru, Cymru Ec i Gymru. Newyddion diddorol heddi, Joe Allen ac ati Abertawe yn sôn, dyn nhw ddim yn disgwyl o fe chwarae cyn cwpan y byd, ond dyn nhw ddim yn golygu na fydd yng nghwpan y byd. Ni wedi clywed Pep Guardiola yn gweud am roi y chwaraewyr Lloegr hefyd yn yr un sefyllfa. Os na lot o chwaraewyr yn mynd i fod yn y sefyllfa yna, efallai dros yr wythnosau nesaf yma. Ie, mae'n mynd i fod yn wythnosau o bryder i lot o chwaraewyr, ond dydy clybiau ddim yn gallu fforddio i adael i chwaraewyr beidio bod yn iawn. Os fysa Joe'n ffit rwan, sef o'n chwarae Abertawe, ond dydi o ddim. Felly, dwi'n meddwl bod rhaid parchu Abertawe fel clwb, Russell Martin fel rheolwr, i ddod allan a deud hynna. Sa'n lot o reolwyr yn penderfynu reit. Os ti'n mynd ffit i fynd i gwpan y byd, aros yma, rehab, gwneud siŵr bod chdi'n hapus i chwarae ni am weddill y tymor, lle ma nhw'n gwybod pa mor bwysig ydy hyn i Joe fel chwaraewr. Cyfle ola. Yr unig gyfle mae'n mynd i gael i chwarae yng nghwpan y byd, felly croesi bysedd, a pawb sy'n gwylio adra, croeswch y bysedd i wneud yn siŵr fod o'n cael munudau yng nghwpan y byd. Dwi'n cofio metatarsal David Beckham a papur y Sun yn rhoi rhyw lun a gofyn i pawb i weddio ac i rwbio'r metatarsal. Newn ni gyd weddio am Joe Allen yn amlwg hefyd. Mae Cymru wedi colli Rhys Norrington Davies wythnos yma, falle ddim yn cael gymaint o sylw a hynny, a maen nhw wedi colli chwaraewr, wel, oedd yn gyffeiliad i'r garfan yn ddiweddar. Yndi, mae o'n golled. Mae o'n golygu fod yr wythnosau nesaf yn mynd i fod yn rhai pryderus o ran ffitrwydd Ben Davies. Ben fysa'n chwarae yn y safle, fysa Rhys Norrington Davies ddim yn dechrau gem os fysa pawb yn ffit, ond da ni'n gwybod sa fo'n gallu chwarae yn safle Ben, sa fo'n gallu chwarae fel left wing back yn safle Nico Williams, lle mae di sereni Sheffield United, felly mae o'n golled i'r tîm, a wedyn mae rhaid cydymdeimlo efo'r chwaraewr. Gobeithio geith o gyfle arall i chwarae yn y gystadleuaeth un diwrnod, ond mae'n dorcol onest. Oedden ni'n gweld Diogo Jota i Lerpwl wythnos o blaen yn ei ddagra, Rafael Varane, dwi'n meddwl i Ffrainc yn ei ddagra, chwaraewyr sydd mae'n siŵr yn mynd i gael cyfle, neu Varane wedi chwarae o'r blaen. Dyna faint mae'n ei lygu, a dyna y broblem efo cael cwpan y byd yn ystod y geia, yn ystod y tymor, lle dos o ddim amser i gael ei hunan yn ôl yn ffit. A dyna hefyd, pam ni gyd yn ceisio dyfalu'r garfan, a ni'n gweud yn aml o, mae rhan fwyaf o garfan Cymru yn dewis ei hunan. Wel, ydy, ond eto, dwi'n ddim, achos mae yna newidiadau, mae yna anafiadau, mae'n gyfnod nerfus. Os na enwau anusgwyl dal gyda amser i dorri trwodd? Wel, un enw sydd ar wythnos pawb wythnos yma, di Ollie Cooper yn sgorio yn y derby wythnos dwytha. Mae o'n chwarae fel mae di chwarae drwy gydol y tymor, ers torri fewn i'r tîm, mae di adio golia. Ac efo golia, ti'n denu sylw. Felly mae gan fo gyfle, os yna ambell un yn methu allan, Ollie Cooper, pam ddim. Ac Ollie Cooper, pam ddim, hyd yn oed os mae yna ambell un sydd ar y cyrion, efallai bod o'n cynnig rhywbeth chydig bach yn wahanol, a dwi jyst yn gwenu meddwl, dychmygaf yn chwaraewr sydd erioed wedi cael cap, erioed wedi dod i fewn i'r garfan o blaen, a'r tro cyntaf mae hynna'n digwydd ydy i chwarae gwpan y byd. Sa'n andros o stori. Wel, mae'n agosau, mae mor gyflym, a mae'r cyfan yn mynd i fod yn fyw ar S4C. Ni'n edrych ymlaen gymaint am hyn. Mis Tachwedd bron cyrraedd, y gêm gyntaf na bron cyrraedd. Felly, 2 wythnos i nos lun. Dwi wedi bod yn cyfri lawr ysmisoedd ar agosau ni'n dod. Dwi wedi colli trac yn llwyr. 2 wythnos i nos lun. Ni'n mlaen am wech cyn ni. Mae'n mynd i fod yn gyfnod yn amlwg yn enfawr. Mae'r gêm yma yn parhau, mae'r gêm domestig yn parhau. Owain, mae rai fi holi am y gic o'r swatyn. Ni wedi gweld fan hyn. Ni'n mynd i weld i eto. Beth am hon? Ti eisiau dadansoddiad hir ta byr, oherwydd yr un byr ydy siocar.
Mae ref wedi cael sioc ar y fan. Dydy ddim yn drosedd. Mae Horan yn mynd i fewn. Os y gysylltiad yn rwla, oes, am di chwaraewr o'i hun, dwi'n meddwl. Mae Walker yn clirio'r bêl, a dwi'n meddwl bod y dyfarnwr efallai wedi dyfalu. Mae di dyfalu'n anghywir. Ac i Drenewydd, oedd yn ceisio cadw'n drefnus, yn anffodus mae yna wedi costio nhw. Wel, mae tîmau ar y ffordd allan, oedd Morris ddim oedi. Owain, diolch yn fawr iawn am y cwmni. Bydd Owain Tudur Jones gyda ni heno a trwy gydol Cwpan y Byd yn camu draw i Qatar cyn bo hir yn yr wythnosau nesa. Dwi'n mynd nôl i sylwebu fan hyn, Jake Phillips sy'n cadw cwmni i fi. Jake, wrth y pwynt sylwebu yn barod, y cwestiwn i'n eitha syml. Dwi'n am yn sioc wrtho i, Jake. Oes unrhyw ffordd yn ôl y Drenewydd fan hyn? Wel, mae'n mynd i fod yn her enfawr yn dydi. Da ni gwybod amdan record cryf sydd gen Connah yn amddiffyn. Dyn nhw ddim wedi ildio. Ond y peth ydy wan, mae gen nhw gyfle i newid wbath. Dyn nhw ddim yn gorfod ddod allan, does ddim pwysau arnyn nhw wan. Wrth gwrs, fydden nhw eisiau wella eu perfformiad. Ond y peth bwysig maen nhw'n neud wan ydy trio creu argraff ar y gêm. Ydyn nhw wedi newid wbath i ceisio achosi broblemau i Connah, a dyna fydd y nod wan ail hanner. Os nhw'n gallu ennill yr ail hanner, un i ddim, mae hwnna'n mynd i roi bwysau ar Connah, ac yn sicr y nod gyntaf ydy ceisio fod y dîm yma i sgorio yn erbyn Connah ar wannau dyfrdwy. Bydde un yn ddigon, bydde un yn hwb aruthrol, achos dwi'n ymddiheirio, os chi'n teimlo bod ni'n ailadrodd fan hyn, ond mae werth nodi, dyn nhw ddim di ildio gol yn y gyngrair fan hyn ers mis Ionawr. Ond pan nath hynny ddigwydd, fe ildio nhw fantes o 2 gol yn ebyn y Bari a colli y 2 gol i 2. Felly chi byth yn gwybod, pwy owyr, beth eich ddigwydd, ac oedd y Bari allan ohoni yn y pnawn yna. Dwi'n cofio'n iawn cyn dyn ôl i ennill. Byddai'n dipyn o sioc heno. Os y hynny'n digwydd, na'r teimlad fan hyn. A pwy owyr, dwi'n mynd fan enfawr o'r gair dosbarth feistr yw'r term Cymraeg, y masterclass. Achos ni'n cael rhyw ddosbarth feistr o'r ffordd i amddiffyn gan Connah. A ni'n mynd i ddathlu yn un yr ail hanner, a gweld os y Drenewydd yn gallu bygwth. Dyna ma'n gwneud reit ar y dechrau, Ismail yn fywiog. Os na gyfle, reit ar ddechrau'r ail hanner, o'n i'n disgwyl yr ergyd, fydd ath i'n y pen draw. Ond angen mynd yn gynharach na hynny? Swn i'n dweud, a o beth ni wedi gweld hyd yma, dwi'n gwybod 45 munud y hanner gyntaf ac munud agoriadol o'r ail hanner, fod i'r un sy'n gallu achosi broblemau, fod i'r un sydd yn bygwth amddiffyn Connah mwyaf, ac dwi jyst yn siomedig pan mae'n torri fewn ar ei droed chwith yma'n hyn. Diolch yn neud rhywbeth efo fo rwan, hitio hi croesau na fw braff, mae wedi giro'r ddyn unwaith, does dim angen neud o eto weithiau. Yr angol na'n berffaith hefyd o ran y camera ni. Chi'n gweld e'n torri mewn ac yn edrych am y gol. Dyna ddod i feddwl nath rhywbeth newid i feddwl pwy o wir beth? Ond yn wyllt heibio yr athi 2 gol i ddim. Callum Morris, Mike Wilde sydd wedi cael y gorau. A na chi 226 o goliau yn uwch Cyngrair Cymru i Mike Wilde. Yn drydydd ar y rhestr. A'r prif sgoriwr yn holl hanes y Gyngrair. Gyda Rhys Griffiths sy'n ail ddim yn poeni gymaint o hynny ar hyn o bryd, rhyw hanner cant rhwngddyn nhw. O, chi beth yn gwybod? Mark Lloyd Williams sy'n arwen ddim yn poeni, bendant am hynny. A Wild y sgoriwr, nawr yn amddiffyn. Yn tanlinelli. Y penderfyniad sy'n ar ran Connah i beidio ildio yn amddiffyn fel tîm. A maen nhw'n clyrio gyda George Oran, y capten. A pwy fydde'n meiddio peidio dod ôl i amddiffyn os yw George Oran na. Mae'n drosedd. Mae'n mynd o blaid. Connah yn ail ar ddechrau'r noson gyda llaw 7 pwyntiau o'r seintiau newydd. A rediad anhygol di ennill 8 yn orynol a ildio 1 gol. Rushton wedi mewn i'r tîm heno o ran y Drenewydd. Ni'n mynd i gael gymaint o hynny ono fe, Jake? Na, dim ots. Wel, na neb arall o Drenewydd i fod yn teg. Dim ots, pwy sy'n chwarae allan yna heno? Pa tîm sydd yn dod i fan hyn? Da chi'n gwybod, y peth gyntaf da chi'n gorau wneud ydy amddiffyn, ac bod yn gryf, ac bod yn gadarn fel ymosodwr, fel amddiffynwr. Ac hyd yma, dyna beth sy'n rhaid iddyn wneud. Wel, Danny Holmes di carlamu, os mae dyna'r gair. Lawr yr asgell, felly bod carlamu'n bod yn garedig, ond cario'r bil yn benderfynol, a dyna nhw eto, Morris yn brwydro yn bopeth, Holmes eto ymlaen at Aaron Edwards.
A maen nhw mor drefnus, maen nhw'n gwybod I swydd, gwybod beth sy'n angen gwneud. Ar gol geidwad mae Firth eto hanner ffordd ar llechen lan arall. Mae'n gam sefyll yn mynd I fod fan hyn yn ebyn Hayes fydd hi'n tybio. Jyst yn mynd nôl at Rushton. Wrth gwrs mae o eisiau weld mwy o pel, ond mae'r rheolwr wedi rhoi o fewn i'r tîm I wneud rhyw fath o gwaith amddiffynol. Ac os ydy o yn gael y cyfle wedyn I effeithio'r gêm yn ymosodol, mi neitho efo'r profiad a'r cyfleoedd mae'n mynd I greu i'r tîm. Connah eto. Yn amddiffyn yn gadael Aaron Edwards sydd nôl yna. Cowans yn cystadlu. Harrington mor gyfforddus ar y bil. Y profiad gyda'r Seintiau Newydd y bosib yn esbonio hynny. O penderfynol o'r cefn. Gan nhw gyfle arall. Callum Roberts nawr. I'r Drenewydd. Rushton. Cadw'r meddiant yn am yn ôl maen nhw'n gorfod mynd. George Hughes. Nôl oedd Cowans. Ddim I gallu dylanwadu ar y gêm hyd yn hyn. Gymaint hynny Roberts. Cowans. O'r crysau coch na yn ôl. Oedd am y wal goch yn aml. Oedd o'n cefnogwyr Cymru. Mae'n ein arall fan hyn. Yng Nghei Connah. Dwi'n siŵr sut chi'n torri lawr y wal yma o ran Cei Connah. Mae'n ei cwmdach o fantes o ddwy gol I ddim. Yn credu yna Cerdyn Melyn yn ymddangos fan hyn. I Zeli Ismail. Dwi'n jyst yn meddwl mae hwnna'n dod reit o'r munud neu 30 eiliad dwytha. Mae pob un person di bod yn amddiffyn. Gafon ni weld Bratley, wedyn Stratulis, wedyn Harrington. Maen nhw gyd, dyn nhw'n rhoi ddim amser I Drenewydd troi. Dyn nhw'n rhoi ddim amser I Drenewydd achosi'r gêm. Ac mae hwnna'n ddod o'r rheolwr a'r tîm rheoli. Maen nhw'n dreifio I tîm bob tro. Dyn nhw'n eisiau colli unrhyw cyfle I Drenewydd sgorio. Ac yn y diwedd, Harrington sydd yn gael y pel yn ôl. Mae'n ennill cicridd ac Zeli Ismail yn derbyn y Cerdyn Melyn. So mae hwnna'n gwaith gwych, reit ar draws y cae, yn atal I Drenewydd cael unrhyw fath o effaith ar y gêm hyd yma. Mae'n rhi siŵr am y Cerdyn Melyn, mae'n rhaid cyfaddau. Penderfyniad arall, felly bydd yn di presio Chris Hughes. Ac os felly, os ydyn nhw'n gallu parhau'r hediad fel hyn, Jake, am gweddill y tymor yn uchelgeisiol, dwi'n gwybod. Ond yn sydyn, dwi'n gwybod bod Seintiau Newydd yn glir, ond, yw Cei Connah gallu cadw o fewn cyrraedd, a so os daw'r cyfle I gymryd y cyfle yna. Wel, y peth ydy, mae gen nhw cyfle arall I chwarae nhw cyn yr holl. Ac mae hwnna'n gallu lleihau'r bwlch yn syth. A wedyn pan maen nhw yn chwarae i'w gilydd, os yw'r ddau yn nhw yn endio fyny yn y chwech uchaf, mae yna ddau gêm arall rhwng y ddau. Ac dros tymor, weithiau heina di'r gemau sydd yn gallu cyfri. Ac os di Cei Connah yn gallu ennill gemau yna, yn erbyn y Seintiau Newydd, mae hwnna'n mynd I lleihau'r bwlch. Ond fydd yr Seintiau Newydd yn feddwl amdano fo'r ffordd arall. Pan maen nhw'n chwarae y Seintiau Newydd, fydden nhw'n chwarae Cei Connah, fydden nhw'n hyderus I ceisio ennill y gemau yna. Wel, dyna chi olwg cyfarwydd Andy Morrison. Dal yno. Edrychwch chi gornel uchaf sgrin, mae Steve Evans yn ystod yna hefyd. Rheolwr bai Colwyn erbyn hyn. Dyma'r lle I fod ar nos Wener. Pwy fydd yn dadled â hynny? Wel, mae yna gêm enfawr I ddod rhwng y ddau yn does. Cwpan Cymru. Ac mae'n fyw o'r sgorio. Edrych mlaen at honna. 12 o dachwedd. Y penwthnos ola cyn cwpan y byd. Dim y penwthnos ola ran y gyngred yma. Chwaith cofiwch. Bratley, dangos I ddon, ie. Neil Gibson methu credu bod honna ddim yn gecrydd i'w tîm. A mae hwnna'n rhywbeth arall I ychwanegu o'r rhan tîm Neil Gibson tymor yma, Cei Connah. Mae gen nhw cyfle I mynd ymlaen I wneud yn dda yn Cwpan Cymru. Mae gen nhw cyfle rwan I wneud yn dda yn Cwpan MG. Ac mae chwarae fwy o gemau yn ennill yn codi hyder ar y garfan. Ac dyna fe maen nhw wedi wneud hyd yma, tymor yma. Maen nhw wedi ennill gêm ar ôl gêm ar ôl gêm. Ac mae hwnna'n bwydo reit trwy'r garfan nhw ac ydych chi'n gweld nhw'n hyderus ac dwi'n siŵr yn ôl erbyn diwedd y tymor yma iddyn nhw ydy Ewrop a gobeithio ennill cwpan. Mike Wilde yn galw am y bil. Mae'n dig dweud, mae fe'n cael y bil hefyd. Wilde wedi bod yn bloeddio rhyw 20 eiliad Issei Holmes. Nawr de, maen nhw'n ôl yn y canol. Holmes yn croesi. Cei Connah yn bygwth. Aaron Edwards a'r peniad yn y pen draw.
dros y bar yr athi. Ond o'ch chi jyst yn gweld i ymateb nhw o'r sefyllfa yna. Nhw'n gwybod bod ni'n gyfle. Pob chwaraewr eich i gadael nhw yn lledaenu yn gweld y cyfle. Yndi, a dwi'n meddwl dyna'r peryglon sydd gan Connah. Ti'n gwybod, da ni'n gweld Mike Wild yn dod yn fyr amdano fo, yn tynnu'r amddiffyn allan. Pêl dda i fewn gen y Holmes, ac mae dal gen nhw Edwards, Nash, Horan yn y cwrs Cosby yn ceisio cael y cyfle, yn ceisio cael y peniad ar gol. Ac felly, os ydych chi'n stopio un, mae yna bob tro rhywun arall yn y tîm yma yn ceisio sgorio'r goliau. So beth dylen ni ategu, Jake, i'r pawb sy'n gwylio ac yn gwrando. Ni'n canmol Connah am y gwaith amddiffynol, y meistri amddiffynol. Mae Saint Drenewydd dildio llai. 6 gol mae Connah dildio tymor yma. 4 gol mae'r Saintiau. Connah wedi sgorio 15 erbyn hyn. Mae Saint wedi sgorio 34. Mae'r gwahaniaeth yn enfawr. A ni'n gweud, o, maen nhw fewn cyrraedd, gallen nhw wneud i. Ond pan chi'n gweld yr ystadegau yna, mae'r Saintiau ar ryw lefel arall. Yndi, a dwi'n meddwl erbyn diwedd y season, dwi bob tro'n deud, mae gwahaniaeth goliau yn gallu bod yn enfawr. Mae fel pwynt ychwanegol weithiau, yn dydy. So os di Connah yn dechrau lleirhau'r bwlch yna, dyn nhw ddim yn mynd i lleirhau'r gwahaniaeth goliau, ac erbyn diwedd y tymor, mae hwnna'n gallu bod yn rhywbeth holl bwysig i'r Saintiau, ac dwi'n siŵr fydden nhw'n parhau i ceisio sgorio fwyaf o goliau gymaint fedrwn nhw, ac yn ennill gemau'r ffordd yna, fel maen nhw'n gwneud dros y flynyddoedd. Drenewydd. Ceisio creu argraff ar y gêm yma. Am felly lygedyn o leini. Diolch i'r gwr yma, Ismail. Dros y bar mae'n mynd yn y pen draw. Mills Evans yn yno. Amddiffynwr, nid ymosodwr. A'r capten yn ei tharodd i dros y bar. Ac o bosib just yn disgyn i'r person anghywir efo'i troed. Os oes hwnna wedi bod efo'i ben, se wedi bod yn haws i rhywun fatha Kieran Mills Evans, ond bosib fysych chi isio rhywun fatha Rushton, fatha Henry Cowans, just ar diwedd hwnna, ac yn gobeithio fysyn nhw wedi gallu gweithio ffyrdd yn y gol sydd hyd yma, di o ddim wedi wneud llawer na fo. Gwaith da gan Ismail. Ie, fo unwaith eto lawr yr ochr dde, mae gen fo'r gallu mynd ar yr ochr dde neu ochr chwith, a dyna di'r job anodd yn amddiffyn yn erbyn o, ac hyd yma, mae wedi wneud yn dda iawn. Wel, mae Callum Roberts wedi cael ei gosbi. Dwi'n credu oedd un o'r rheini, naill ffordd neu'r llall, dwi'n credu. A jyst rhwystredigaeth yn dechrau ymddangos fan hyn. Gyrioldi eto, dyma ddigwyddodd. Oedd e'n swnio'n bod y gyfle. Eto, mae un person yn gweud trosedd, y person arall yn gweud bod dim byd yn bod arni. Darn pelsonol ydi hwnna, ynddo? Ie, na ni ddim beirniadu y penderfyniad yna. Naill ffordd neu'r llall, dwi'n credu. Ond ie, na, mae'n bwysig bod yn realistig hefyd wrth ni sôn am os rwy'n gallu dal y Saintiau. Mae Connah, pen y bont, bala, maen nhw'n mynd i wneud i gorau, ond pan chi'n gweld y record na, ildio 4, sgorio dros 30 yn barod. Mae'n frywyrchus. Ond yn llawn amser, yn llawn hyder. Ac yn glir ar y brig ar hyn o bryd. Allan o llun, mae Mike Wild wedi aros ar lawr yn dilyn y digwyddiad yn gynharach. A mi fydd y dyfarnwr yn stopio'r chwarae. Ac fel oedd ti'n sôn amdano, sori, yn dan fod yn realistig, dwi'n siŵr fysa Gibson a Connah fel tîm yn feddwl bala, pen y bont, nhw di'n pryderon ni ar hyn o bryd. Da ni angen sicrhau bod ni'n gwneud cyn gymaint fedrwn ni i agor bwlch rhwngthyn nhw, ac yn dechrau wneud eu bywyd nhw chydig bach yn haws yn aros yn yr ail safle yna, ac wrth gwrs, maen nhw eisiau lleihau'r bwlch rhwng y Saintiau, ond ei nod nhw erbyn diwedd y tymor ydy ceisio cael y safle Ewropeaidd yna nôl. I sôn am gwpan y byd, am gymaint o'ch rhaglenni arbennig i ddod ar S4C. Honnos lun am nawn, ond wedi cael cipolwg y rhaglen yma. Maen nhw'n edrych ar y blynyddoedd diweddar wedyn ni, o gyfnod John Toshak ymlaen, a sut mae tîm Cymru wedi datblygu yn y cyfnod yna. Brian Flynn yn y rhaglen, John Toshak ei hun yn y rhaglen, i edrych ar gyfnod Gary Speed, Chris Coleman, Ryan Giggs, a nawr Robert Page, y gŵr o Rhondda sydd wedi mynd â Cymru yr holl ffordd i Doha. Callum Roberts. Yna eto, ddim wedi troseddu tro yma. Sears. Ond oedd na wrthiad o beithiol edrych at y dyfarnod. O, ma'n y man. Ismail nawr. Y Drenewydd, syth at y gol geidwad, fe daron o'r target, fe gyma'n nhw honna, ond Firth. Wel, fe ni cael dolydd fan hyn, byddwn ddim eisiau gweld y gol geidwad yma yn gorfod gadael. Mae'n edrych yn boenus, beth bynnag ddigwyddodd.
Bydd yn derbyn triniaeth. Ni o'n y ddigwyddiad unwaith eto. Sears ar bel I mewn. Dyna'r gwthiad gan Harrington. Williams yn edrych yn obeithiol. Wedyn ni Ishmael eto. Sy'n digwydd fan hyn? Sef yna rwy'n yn cael cic bach. Firth di codi ta beth. Treni bod e'n gallu sgorio goliau a cael peder, wedyn bydd e'n Firth y fourth yn amlwg. Frawr sy'n y joc na drwy'r nos, ond mae ddim yn ddoniol, ymddiheriadau. Sy'n eisiau Tudur Owen boen un o'r modol, hyd yn hyn. Nôl at Dave Jones. Rushton. Cowans. Ond Morris. Tosser gan Cowans. Bron di cyrraedd yr awr ar lan y dyfrdwy. Awr arall, heb ildio. I gei Connah, fel na bydden nhw'n gweld pethau. Deuddeg gêm di bod yn y gyngred heb ildio, hon yw'r drydedd ar ddeg, yn anlwcus I rai. Dwi'n yn teimlo fe bod hi'n anlwcus I gei Connah ar hyn o bryd heno. Edrych ar y penderfyniad na, mae Gecor Smotyn. Lle bod hi'n lwcus iddyn nhw. Satwrys yn ôl I gei Connah yn cyflymu pethau. Os na ergyd o bellter, Jones yn cael ei lawydd I ble mae'n glanio, gwedwch. Cysau coch yn cyrraedd na'n edrych am Mike Wilde. Y Drenewydd yn gwneud digon. Credu mai Harrington oedd amdani, yr amddiffynwr. Camu ochr y Cwrt Cosby, cyn mentro. Ac oedd I werth mentro, ergyd da. Harrington di edrych mor gyfforddus bod tro wedi cael y bil heno. Holmes eto. Cosi problemau, Wilde yn cyrraedd na, a mae'n arbediad gan Dave Jones yn cael ei lawydd I, ac yn sicrhau bod nhw dal yn y gêm o drwch blewyn yn i'w. Dyna ni dau arbediad gwych, ond unwaith eto pel uniongyrchol, dyna be mae Mike Wilde yn disgwyl. Dych chi'n gweld o'n y postyn pellaf, ac holl ma'n neud yn fanna ydi just cael y cyffyrddiad lleiaf ar y bel, ac yn anelu fo tuag at y gol, ond Dave Jones yn neud gwaith gwych yn y gol I stopio hwn fynd yn 2-0. Mae Harrington wedi dal yn sylwi yno, ta beth yn snyrch yn gyfforddus. Ydy, ac peth ydy, rhaid ni sylweddoli hefyd bod o'n troi de yn chwarae fel cefnwr chwyth, a mae hwnna'n sgil yn ei hun chwarae teg iddo fo. Sôn am sgiliau. Stratwlus I gei Connah, a them Dani yn taro horan I chwaraewr ei hun. O cipolwg eto, sgiliau'r gŵr ifanc yma. Stratwlus. Callum Roberts di darllen Connah. Mwyn clyrio. A mae'n teimlo fel noson hir i'r Drenewydd nawr. Wedi cael ambell I hanner cyfle, neu fflach fach. Ond nawr mae Cei Connah nôl. Hyfryd gan Wilde. Yn rheoli honna. O'r uchel fanne. Yn stopio ddi'n stond. Aaron Edwards nawr. Nid ddim rhytho pethau. Nawr, Morris. Sôn am reoli gêm. Dwy ddim ar y blaen. Mae ydych chi Callum Morris ac Aaron Edwards yn canol y cae. Yn gwybod yn union beth I wneud. Draclu mewn yn gadarn, ond Satwlus yn ôl na. Morris. Aaron Edwards. Cadw'r meddiant. Nhw sydd ar fantes. A mae Holmes a Mike Wilde ar yr un donfedd. Maen nhw'n gwybod beth sy'n digwydd. Mae'n edrych am y bil na mor amal. Gan Danny Holmes. A dyna ni hefyd, just y profiad sydd gen nhw. Maen nhw wedi bod yn chwarae fe'i gilydd dros 3, 4, 5 o flynyddoedd. Ac maen nhw'n nabod ei gilydd erbyn wan. A dyma ni gwaith gwych o'r cornel. Bach yn wahanol. Ddim wedi gwneud hynny. Llawer. Ishmael. Yn ceisio creu unwaith eto. Rushton. Werth mentro. Ond ie, dyn nhw'n sgorio gymaint o hynny. Mae rhaid ni fynd nôl I fis Ebrill. Y tro diwethaf nhw'n sgorio tair mewn gêm. Dyn nhw'n ddau weilod sydd wedi sgorio llai. Ond eto, gyda'r amddiffyn na. Dyn nhw'n poeni gymaint o hynny. Na, maen nhw'n gwybod ffynna. Dyn nhw'n poeni gymaint o hynny. Na, maen nhw'n gwybod unwaith maen nhw'n mynd un ar ei flaen fel arfer. Mae'r gêm mae'r game plan di weithio, ac mae gen nhw rhywbeth I dal ymlaen arno, ac fel nes I ddeud yn yr hanner gyntaf, maen nhw'n hoff iawn o wneud hwnna mewn gemau enfawr dros y flynyddoedd.
Eto, mae'n y gyfle Hayes, ail gyfle i Hayes, mae'n drydydd, mae ar ben nawr. Mike Hayes, hen ben arall yn dychwelyd i gei Connah, a Hayes sy'n taro, yn taro tair. Ni'n canmol ar amddiffyn, ond mae'r ymosod wedi cyfrannu heno, yn taro tair mewn gêm gyngred am y tro cyntaf ers mis Ebrill. Mae'n hawdd, mae'n hyfryd i'r nomadied. A dyma ni beth ni wedi sôn am drwy gydol y noson. Be maen nhw'n gwybod i wneud, pel uniongyrchol, Wild yna'n gyntaf, Hayes yn gweithioddi arno fo. Y cyffyrddiad gyntaf yn dda, cael y seith ar targed, ond yr amddiffyn yn blocio hi, ond y pel yn ffodus yn glanio nôl iddo fo cyn iddo fo tapio fo fewn i'r rhwyd. O, Mike Hayes yn taro eto, a werth nodi Mike Wild ar cyfraniad, just y peniad fach. Nôl o hi at Hayes. Ac eto, trosglwyddiad yn yr haf, chi'n meddwl, wel, ie, iawn, trosglwyddiad. Handi'r yn y carfan, ond na, mae Mike Hayes yn ôl, mae Mike Hayes yn misg y goliau hefyd, ers dychwelyd i gei Connah. Mae'n eilyddio wedi bod o ran y Drenewydd, ac o'n nhw'n paratoi i wneud hynny, cyn dryddedd fynd mewn. George Hughes di gadael, Nigel Harris sydd i mewn, ymosodwr yw e. Dath e o Waterford yn yr haf. Un arall sydd wedi bod gyda tîmau ifanc yr ymwythig. A da ni jyst yn gweld yn fanna gan tynnu George Hughes i ffwrdd, sydd yn rhywun sydd yn eistedd o flaen o'r ymosod. Mae Cowans di gorfod dropio nôl chydig bach wan, ac gen efo bach fwy o egni i fynd ymlaen cymharu â George Hughes, ac bod nhw'n tair ddim ar ei lawr, mae Chris Hughes di wneud newid reit cadarnhaol positif i ceisio cael effaith ar y gêm yma. Os o'n wael y Drenewydd, ebys yn wael nhw, cyn bo hir. Yndi, wrthos nesaf, bach o scouting mission yma heno, diolch i chi. Ia, sut maen nhw'n ymateb o hyn? Mae hyn yn mynd i dal nhw, bydden nhw'n apus, felly gweithio naill ffordd neu'r llall yn amlwg os yw'n tîm yn colli. Mae'n awyddus i dal yn ôl. Ceisio dal yn ôl yn syth, maen nhw yn y gêm fan hyn. Roberts, Aris, yr eilydd yn opsiwn. Mae'n ffordd y cyntaf i'r eilydd. Cowans, Sutton. Newch y mwyaf o hyn, eiliad Bryn, ble mae pawb fwy neu lai yn hanner Cei Connah ar cae. A Cei Connah i gyd yn ôl. Crysau coch yn dal i tir. Does dim ffordd drwodd, fel na mae wedi bod ers misoedd. Ond hyn erbyn hyn. Da chi jyst yn gweld y disgyblaeth wan sydd gen nhw. Mae Wild, mae Hayes o fewn 20-30 cath o'i hanner ei hunain. Maen nhw jyst yn gwybod eu rheolau yn y tîm yma, maen nhw'n gwybod y disgwyliadau, ac fel da ni'n gweld yn fanna, mae'r pwysau yn talu i ffwrdd, maen nhw'n gael y pel yn ôl, ac mae hwnna jyst yn lleihau'r pwysau unwaith eto wan. Fi'n credu ac yn i gyd fy'n adref yn hollol onest, a chi bod dros 20 munud i fynd. Hanner ffordd drwy'r ail hanner. Ni'n edrych ar Shane Sutton, achos nath hyn digwydd yn gynharach. Yn y symudiad, esgyd dde. Gwydwch yr esgyd dde yn y symudiad yma. Yr esgyd yn gwasgu o bosib. Sa'n credu nath effeithio gymaint o hynny, ond llyged barcud gan ein criw cynhyrchu yn gweld yr esgyd. Oedd hi ar y droed. Yr esgyd ar y droed arall. Mae yna ddiarhebion os ych chi i gyd fan hyn, ond mae'n ôl i droed yno. Dim Cinderella mo honno. Be sy'n digwydd ar hanner nos yng Nghei Connah, gwedwch? Lot, mi'n credu o'r ateb i hynny. Chydig dros 20 munud i fynd. Hob ar ethron i Nghei Connah fan hyn. Neil Gibson, wrth i fodd o'r fuddugoliaeth. Wel, fi'n gwybod mae'n gynnar, ond Nawn ni, bydden wrth i fod ar sefyllfa ar hyn o bryd wedyn ni, Jake. A beth yn y byd mae Drenewydd yn neud mewn sefyllfa fel hyn? Fe mor anodd yw i? Neu pa mor anodd yw i mewn sefyllfa fel hyn, Jake, pan chi tair i ddim ar reoli 20 munud i fynd? Yndi, yn sicr, a fel dwi wedi sôn hyd yma, mae rhaid iddyn nhw greu rhywbeth rwan i just trio effeithio'r gêm. Hyd yma, am dros 68 o funud, da ni ddim wedi gweld digon gen nhw, ac da ni'n gwybod dros y flynyddoedd faint mae'n effeithiol mae Drenewydd yn gallu fod, ac
Di hwn ddim just di cweit gweithio allan iddyn nhw hena, ac fydden nhw'n siomedig fel garfan, fel tîm reoli, ond rhaid iddyn nhw barhau. Mae yna 20 funud i fynd, ac i'r chwaraewr sy'n ddod ymlaen i'r maes, mae gen nhw gyfle wan i wneud gwahaniaeth. Da ni'n gweld y boi ifanc Irish yn dod ymlaen i'r cae, ac bydd o'n cystadlu am geisio chwarae'r gêm nesaf. Da ni'n gwybod, mae gen ni Robles ar y fainc sydd wedi chwarae bron i bob gêm hyd yma, tymor yma, ac bydd o'n siomedig bod o ddim yn chwarae, ac os di o'n dod ymlaen, gen efo bwynt i brofi pam ddylse fod yn chwarae'r gêm nesaf, ac felly dyna'r nod wan am yr 20 munud olaf, ceisio lleihau ildio unrhyw fwy o goliau ac yn gobeithio bod nhw'n gallu effeithio'r gêm rhywsut. Mae'n hawdd pwyntio at un chwaraewr, fel rhywun sydd wedi gadael sy'n gwneud gymaint o wahaniaeth, ond dyna fel un i fel sylwebwyr, eitha syml, Mwandu wedi mynd, oedd e mor gyffroes tymor diwetha, oedd e mor gyflym. Ni'n clywed y gran, felly mae yna fwy na hynny yn effeithio nhw, ond falle bod y golled yna, fel y sparc creadigol. Craig Williams ar y fainc Connah hefyd, mae fe'n profiadol yn y cefn. O symudiad da gan Connah. Ar hyn o bryd fan hyn, Nash sy'n creu, yn croesiad, ddim cystel. Ond Drenewydd yn ceisio. Troi, so Twlis i mewn, ni'n canmol y sgiliau ar ochr creadigol. Mae wedi dysgu sut i amddiffyn yng Connah hefyd. Do, a dyna beth sy'n rhaid i wneud. Yn ywedig mewn tîm Neil Gibson, mewn chwaraewr canol cae. Mae gennych chi swydd pwysig oddi ar y bel, ac hyd yma mae Stratoulis a'r tri arall yn canol cae, Brastley, Edwards a Morris. Maen nhw wedi gwneud hwnna'n gadarn trwy'r nos. Maen nhw'n gwybod beth sy'n ddisgwyl gan nhw, ac maen nhw wedi gwneud y swydd oddi ar y bel holl bwysig, ac dyna pam ar hyn o bryd maen nhw'n tair gol i fyny. Os ydy'n chwarae Drenewydd ar hyn o bryd, sy'n credu byddwn ni'n edrych arni fel, dych chi drio sgorio yn erbyn nhw, chys neb arall di gwneud hynny, ysbwysio nawr, byddwn nhw'n blien yn het unrhyw un, ond wrthyn ni sôn am noson siomedig i'r Drenewydd, a cyn y gêm o'n i yn sôn, wel, ar y cyfan mae'r patrwm yn rhan i tymhorau nhw, dydw'n gymaint o hynny yn waith o ran pwyntiau, a be maen nhw fel arfer, wrthyn ni oedi, achos hwn ysbwydiad da fan hyn, Rushton, os yna gol i godi colonnau, y Drenewydd ar cyfforddiad bach lleia gan yr amddiffynwr. Ac eto, Connah yn gwneud digon. A ni'n sôn yn gynharach. Pan maen nhw'n ildio gartre, maen nhw'n ildio tipyn. Tair yn erbyn y bari, yn o'r blaen o 2 gol i ddim. Ond mae'n dair i ddim fan hyn. Sefyllfa hyd yn o'r waith o ran y Drenewydd. Roberts, y croesiad, mae'n i dda, Firth yn gwneud digon, yn gwylio honna. Deimlad bach oedd honna, mae'n mewn o bosib. Gan Roberts, ond Firth eto. Dwi'n mynd apus, da i amddiffyn. Oedd hon yn glanio gyrwch. Oedd hi'n agos. Ond eto ran y Drenewydd, Jake. Mae na resymau i boeni hefyd. Dwi'n eisiau atgoffa ti am rhediad e-bus, ond dim ond e-bus sydd i ildio mwy na'r Drenewydd. Y tymor diwetha, oedd hi amddiffyn nhw yn gampus. Nhw'r unig tîm sydd wedi ennill yn ebyn e-bus chwaith, gyda'i gofio'r gêm wall Connah. Dylen nhw wedi colli, i fod yn hollol onest. Chi'n ychwanegu hyn i gyd, ond mae yna resymau iddyn nhw boeni hefyd. Oes, dwi'n meddwl a fel nes ti sôn amdano yma. Maen nhw wedi colli chwaraewr o safon yn Mwandei, ac oedd yn cael cyn gymaint o effaith ar y cae. Ismail yn ei chwipio i. Ac hefyd, dyn nhw ddim wedi cael amddiffyn gadarn, ac mae hwnna'n ddau rheswm enfawr i achosi broblemau i unrhyw tîm, swn i'n dweud. Mike Wild sy'n achosi problemau fan hyn. Mae wedi cael un, ond mae gyflymder wedi cario fe o un pen y cael llall. Mae Danny Holmes mewn trwbl fan hyn, dwi'n credu. Mae yna gic rydd. Cerdyn Melyn yw i Danny Holmes. Ar yr olwg gynta, gallai hwnna wedi bod yn unrhyw beth. Ond Melyn oedd hi. Ond farnwr yn agos at y digwyddiad i fod yn deg gyda fe. A Roberts yn cael gair dy Holmes. Holmes wedi bod mewn ambell i ddigwyddiad y dros y blynyddoedd. Dyma hi eto. Dwi'n edrych yn wych, ond falle Melyn y penderfyniad cywir. Dyma hi eto. Un trod oedd mewn am y dacl eto. Mwyn amddiffyn Mae'n eilyddio yn digwydd fan hyn. Mendes yn dod ymlaen. A Mike Hayes sy'n gadael. Gol arall i Mike Hayes. Dwi'n gael Federoed erbyn hyn. O, mae Callum Roberts yn gadael. O, Mike Hayes oedd yn gadael. Roberts sy'n gadael y cae.
Mae Mendes yn dod ymlaen, nag yw. Matthew Jones yn dod ymlaen, dwi'n deall gymaint o hynny. Wedi ymuno o Aberystwyth yn yr haf. A nawr o Mike Hayes yn gadw y cae. Yna'i gol e. Yna'r dathliad. Mae fe'n mwynhau bywyd. Yn ôl yng Ngheu Connah. Paolo Mendes sy'n dod ymlaen. Cymeriad cyfarwydd yn uwch gyngor Cymru JG erbyn hyn. Cyfnodig yr Aberystwyth a Chanarfon. Ac yn un arall yn eto chwaraewr sydd wedi creu argraff yn y gyngor yma ac yn gyffeiriad i unrhyw garfan, fyddwch chi'n tybio? Yndi, ac y peth sy'n fanteisiol wan sydd gyda Cei Connah, maen nhw'n ennill 3-0, mae yna 20 chwarter awr ar ôl. Mae'n gallu rhoi cyfle wan i newid cwbl o chwaraewr, i cadw rhoi pobl yn ffres, i roi munud i'r rheina sydd angen. Da ni'n wedi gweld Mendes dros y 2 neu 3 gêm dwytha, ac eich bod yna reswm tu ôl i hwnna. Mae Mike Hayes wedi bod yn adeiladu ei hun fyny ac yn dechrau gêm yma heno, ac mae'r gwobrau i ddod iddo fo heno trwy sgorio'r gol. Ddim yn gweud bod Cei Connah yn ôl yn herio am y bencampwriaeth, ond maen nhw'n ôl fel grym. 19 pwynt tymor diwetha, nath hwnna lorio nhw, nath Andy Morrison yn gadael. Nath llawer ddigwydd mewn cyfnod byr am hynny i Cei Connah, a chi'n gweld nhw heno, Jake, a pan ni sôn am y clybu yna, a ti wedi sôn, ni'n edrych ar Bala, Cei Connah, Pen y Bont. Os unrhyw un arall yn y mix o ran yr ail safle yna felly? Dwi'n meddwl bod lot o tîmau efo'r nod o'r 6 uchaf ar dechrau tymor. Ac os da chi'n edrych ar y ffiniau o heina wedyn, mae gen ti fatha Cynarfon, Hwlffordd, Met Caerdydd. Mae pob un tîm arall ar dechrau tymor o nod ydy, ydyn ni'n gallu pwysio am y 6 uchaf. Ac unwaith da chi ynddi hi, wedyn mae'n her yn ddod iddo chi wedyn, ydyn ni'n gallu mynd un yn bellach wan. Ac yn sicr, da ni'n gwybod safon y garfan sydd gan Bala a Cei Connah ac heina, ond pwy sy'n gallu bod y tîm nesaf i bwsio'r tîmau yna ydy'r nod i'r 6 neu 7 arall yn y gyngor. Na'n teimlad, mae'n edrych fel cipolwg fel ydyn ni fan hyn yn wythnosol. Chi yn teimlo falle bod Pen y Bont, Bala, Cei Connah. Yna mwy i'w gynnig na'r gweddill. Wel, cael edrych y drwm hefyd, mewn cyngrair erbyn hyn, ni mor gyfarwydd ar ceie 3G, 4G ac ati, y mwyafrif gyda nhw. Cei Connah dal gyda'r hen gau, felly bod yn sioci system i Drenewydd. Ac yn digat, dyna os ydych chi'n edrych ar Cynarfon fel esiampl arall, a Cei Connah, mae'r ddwy tîm yn grif gartref. Maen nhw'n pigo lot o pwyntiau i fyny gartref, gan ei fod nhw wedi arfer efo'r cae. Maen nhw wedi arfer chwarae arno fo, maen nhw'n chwarae i'r ymodau. Da ni ddim yn gweld Andy Firth yn fan hyn yn chwarae allan o'r cefn yn gwneud pasiau bychan. Maen nhw'n cael gwared o'r pêl, maen nhw'n chwarae'n hanner arall y tîm, ac maen nhw wedi arfer dros y flynyddoedd wneud hyn, ac nhw sy'n delio'n well efo'r cae hyd yma heno. A dyn nhw dal ddim dildio. Mae'n werth nodi hynny. Stratwlus, sgiliau, os na ergyd. I orffen y cyfan! Mae fe'n gallu taro nhw. Mae fe wedi taro nhw cyn hyn tymor yma. Dave Jones ddim yn poeni gymaint o hynny. Ond mae fe'n dalent. Yndi, a gwaith gwych unwaith eto. Da ni wedi gweld cyn gymaint o gwaith dda oddi ar y pêl tro yma. Mae'n cael gyffyrddiad neis heibio a Henry Cowens, ac mae just yn gweld y gol yn agor fyny o flaen o. Ac yn amffodus iddo fo, dio ddim cweit yn gallu gweithio Dave Jones ar yr adeg yna. Ac dwi'n siŵr, ar ôl y ffordd mae wedi cael argraff ar y gyngor tymor yma, bod o'n siomedig, bod o ddim wedi gweithio Dave Jones yn y man. Wel, mae fe fel arfer y rhestr fer gol y mis. Credu wedi cyrraedd rhestr fer hydref. Eto, mae rhyw 2 munud ar 10 dy fe i newid hynny. Gewch chi weld. Rhestr fer gol y mis, nos lun. Eitha bwyntiau penwthnos hefyd, rhywbeth yn Cymru. JD, digon i ddod. Hanner oed 10 nos lun. Ac unwaith eto nos fawrth, hanner oed 6. Wrth gwrs. Nesbydd clic, iPlayer. Sef esgus yn y bôn i fethu sgorio. Drenewydd eisiau cael unrhyw beth allan o'r gêm yma, a maen nhw'n erbyn tîm sy'n mwynhau am ddiffyn gymaint a maen nhw'n mwynhau ymosod. Mwy weithiau, chi'n cael y teimlad. Ac eto, fel un llais yn bloeddio am gam sefyll. Fi tipyn hun a ti, Jake, o'n i'n gwylio Arsenal yn ei holl ogoniant pan oedd am ddiffyn Tony Adams
i bobl nawr, Tony Adams yw'r boi na strictly come dancing gyda llaw, oedd yn arfer chwarae pêl-droed. Ond mae'n atgoffa fi o'r tîm yna, dim ar y lefel yna, ond just y pleser o amddiffyn yn mwynhau pwystro'r gwrthwynebydd. Ie, maen nhw gyd yn cymryd balchder ohono fo. A dyna sy'n rhaid iddi chi fod fel unigolyn, fel amddiffyn, fel garfan, fel tîm rheoli. Maen nhw'n gosod disgwyliadau cryf arni ei gilydd, ac os maen nhw'n ildio yma yn y 10 munud olaf, bydden nhw'n siomedig bod y gêm yma'n gorffan efo gol di ildio. Diddorol gol Neil Gibson yn cael gael da Stratwlus, y chwaraewr ifanc ar fenthyg o Tranmere. Mae'n cael ei eisiau gadael, felly mae dyna'r rheswm. Anderson Pinto sy'n mlaen, y gŵr o Portugal. Ymunodd yn yr haf i gei Connah. Callum Morris sydd yno gynta. A weithiau, mae'n rhaid i chi eistedd yn ôl a gwerthfawrogi y perfformiad gan Cei Connah. Mae bod y gair cadar yn cael ei greu i gyfer nhw ar y degau. Maen nhw'n chwarae tîm sy'n lawr yn y gwirodion a tîm sy'n cael trafferthion tymor yma. Ychwanegwch hynny gyd at ei gilydd. Ond nawr maen nhw'n gyfle trwy'r canol! Arbediad gan Ffyrdd, Drenewydd, os na gol! Mae'n gol, mae Drenewydd di sgorio a mae'r record yna ar ben. Aaron Williams sydd i chalu. Ond ni'n edrych tuag at y Llamanwr i weld os oedd na gam sefyll. Dim penderfyniad, a mae'r hediad hir. Ers mis Ionawr ar ben. Maen nhw wedi ildio yn y gyngrair. Os ffordd yn ôl y Drenewydd. Ond dyna be oedden nhw angen. Oedden nhw angen cyfleon. Maen nhw wedi gweithio Ffyrdd yn fan hyn 2-3 waith. Ac da chi jyst yn gweld, maen nhw gyd yn taflu bob dim at y pêl i geisio stopio ildio gol, ond yn anffodus, mae wedi ddod i Drenewydd ac rwan mae gen nhw hyder. Pam ddim, awn ni amdani ac yn geisio cael yr ail gol yna. Ac ar ôl i ni fod yn ei canmol nhw'n rhyw 10 munud, mae mor gadar nhw, maen nhw wedi ildio gol. Fydden nhw'n apus da hynny. Aaron Williams yn apus, naw iddo fe nawr. Ond fe misg y goliau tymor yma. Ac oedd y sioc yn llais i yn dweud y cyfan. Cei Connah wedi ildio gartre ar rhediad ar ben. 12 gêm nôl i fis Ionawr. Dros 19 awr, oedd 19 awr erbyn y diwedd. Ond na'i gol gysur yn unig fydd hi. Dyna fydd y cwestiwn nesa. Bydd Drenewydd yn gallu cael ail, sgwn i. A dwi'n jyst yn meddwl yn mynd nôl at y gol yna. Probably y cyfle gyntaf mae Aaron Williams i gael efo'r pêl yn y cwrt ac yn geisio gweithio'r golwr neu yn gallu cael shot ar gol ac os ys ti eisiau rhywun i'r pêl yna ddisgyn iddo fo, fo ydy'r un ac yn ffodus iddo fo, mae wedi cael un gol arall ac yn agosau at y ffigurau dwbl eto tymor yma. Ie, ydy yn barod. 17 yn y gyngrair tymor diwetha, Aaron Williams. A i gael mewn tîm sy'n lawr yn y gwrodion sydd ddim yn sgorio llawer, i gael 9 yn barod, dwi'n mynd i'n rhy ddrwg o'r teg. O ddim yn glasur, ond mae'n gol. Maen nhw gyd yn gyfri iddyn nhw yn dydyn. Nawr, na gyn nhw. Yn bendant. Ond yn y cornel, mae'n mynd. Callum Bradley. Ond mae'n dal yn gyfforddus y gol na. 8 munud i fynd. 3 pwynt i gei Connah, 4 pwynt bydd y bwlch ar y brig yn sgil hynny. Seintiau eto i chwarae. Mwy i ddod am hynny. O ran penwythnos, a Cei Connah yn ceisio chwnegu gol arall. Yr eilydd, Pinto. Drenewydd yn ei amgylchynu. Eilydd arall, Aris yn o'r Drenewydd, felly enw newydd yn y gyngrair. Clybiau yn gwneud i gorau i gystadlu. Yna un gêm arall yn mynd mlaen heno hefyd gyda llaw. Aberystwyth yn erbyn y Flint. Ar y gair, Aberystwyth di mynd ar y blaen yn y gêm yna. Aberystwyth 1. Y Flint dim, dechreuodd hi'n hwyrach am 8 o'r gloch. Ti'n gwybod be, bydd Aberystwyth wrth i bodd. Dy'r sgôr yna ar goedan y parc ar hyn o bryd. Yn y pisach i byd ar goedan y parc, na ma'n nhw oedd i cartre. Mae hynny'n bendant.
o ran Aberystwyth. Pan maen nhw'n ennill. Maen ni'n dueddol o ddigwydd gartre. Gan gynnwys, buddugoliaeth yn ebyn Connah. Yn gynharach yn y tybod. Jack Thorne sydd wedi chael. Dyna fod yn driftpwynt mawr. Mawr yn y gwylodio yna. Wedi o ran Aberystwyth. Yn parhau i agor ryw fwlch. A Matty Jones di mynd o Aberystwyth i'r Drenewydd. Yn credu oedd yn disgwyl gweld Aberystwyth uwch I pennau nhw pan nath adael yn yr haf. Dim fe'r unig un nath adael yn yr haf, ac yn sgil hynny, yna bob math o ddarogan, och a gwai o ran Aberystwyth. Gan gynnwys y sylwebydd yma, mae rhaid cyfaddau yn un poen i'r gweitha amdani nhw. Wel, yn y lawr yna fel un o'r clybiau sy'n mynd I gael tymor anodd, dwi dal yn meddwl bod yn mynd I gael tymor hir o tymor anodd, ond pob buddugoliaeth yn ei gymaint o waniaeth, camgymeriad gan y Drenewydd. Mae'r eilydd Arys, ond Connah yn dal I tir. O, Mendes yn twyllio hunan ar un adeg, ond nath I lanio'n ffodus iddo fe. Cowens yn llithro a Pinto drwy'r canol. Edrych am Eiron Edwards, wrth I nôl ato fe. Ond mynd nawr gyda Mendes. Mendes ymlaen dros ben y golgeidwad. Oedd y syniad gan Wild, ond Dave Jones yn ei gwylio ddi. A'r gall hwnna wedi bod y gol mwy o bler dwi rioed I gol yn y mywyd os wedi mynd mewn, dwi'n credu. Pinto a Mendes yn ffodus. Ond nawr Holmes gofod gwylio hon. A mae yna gam sefyll yn cyrraedd yn y diwedd. 5 munud I fynd. Dyma'r digwyddiad eto. Pinto disgyn. Mendes a'r bas. A Jones wedi gwylio dim problem yn y pen draw. Bydd Mike Wild yn siomedig. Ond digon hapus da'r canlyniad, chos mae'r eiliadau ma'n diflannu. Yr hyn sydd yn dal eich sylw chi'n amlwg Jake gyda rhywun fel Connah I oedran y garfan. Ni sôn am 39, Mike Wild. Yr ymwysodwr mwy o bwysig, yr amddiffynwr mwy o bwysig yn 40. Mae Hayes yn 34. Mae nhw'n hun, Danny Holmes, Callum Morris. Ar ba bwynt mae'n chi feddwl, mae rhaid I ni newid, mae rhaid I ni dderbyn bod y chwaraewr yma ddim yn mynd I fod o gwmpas am byth. Ie, yn sicr, a dwi'n meddwl dyna'r pwysigrwydd tu ôl I chwaraewr fatha Nash, Bratley, Stratoulis yn dod fewn. Harrington hefyd. Ie, mae nhw ydi dyfodol chwaraewr y gyngrair yma neu'r tîm yma, ac mae'n bwysig bod nhw'n cael gyfleoedd rheolaidd I chwarae ac yn dechrau arfer patrymau bwysig mewn pêl-droed. Mae nhw'n dechrau ddeall wan sut I ennill gemau, mae nhw'n dechrau ddeall pwysigrwydd peidio ildio goliau. A gwerthoedd na. Ie, ac maen nhw'n datblygu heina oddi ar chwaraewr andros o brofiadol ac does ddim byd well na ddysgu oddi ar pobl fatha Mike Wild, George Horan, Danny Holmes. Dwi'n gwybod faint o gemau sydd gen nhw rhyngthyn nhw, ond ymarfer bob wsos, chwarae bob wsos, mae'n gwych i'r hogia ifanc newydd i'r garfan yma. Ie, pwynt da. Pwynt diddorol hefyd, ie. Dysgu wrth chwarae hefyd. O'n i'n meddwl am Harrington yn granach, falle fel rhywun sy'n braidd byth Di chwarae pêl-droed, ond yn gwylio digon. Digon Declan Rice wedi camu ganol cae. Rwy'n fel Harrington yn y taro ti fel rhywun gallu addasu I gêm yn chwarae yn fwy ymysodol? Wel, dwi'n meddwl bod gen efo yr allu, os ydych chi'n edrych ar ei berfformiad efo heno, a dros gydol y tymor, mae'n chwarae fatha cefnwr chwith yn defnyddio I droi de, ac mae hwnna'n sgil I unrhyw chwaraewr, ac dwi'n meddwl bod o wedi cael profiad da fel hogyn ifanc yn chwarae pêl-droed academi, ac mae'n digon hyderus ac gyfforddus ar y bêl. Da ni'n gweld o fan hyn yn camu mewn i'r canol cae, ac yn just yn feddwl amdan be ga'i wneud efo hwn, ac mae hwn just yn achosi problem I Drenewydd, ac fel ti'n deud, mae gen nhw digon o chwaraewr sydd yn gallu symud o gwmpas ac wneud swydd i'w tîm, wan. Yn opsiwn, yn bendant. Siw bod Neil Gibson yn chwerthin yn ngwyneb I, jyst mi sydd I synwyr o hynny hefyd. Bydd Jake yn cael y pleser neu'r pwysau o ddewiser yn y gêm yn y man. Dwi'n fynd I deud o fe feddwl am hynny. Da fi ryw deimlad fydd yn gwisgo crys coch. Wrth i'r Drenewydd ildio'r fantais unwaith eto. Pinto unwaith eto. Mae Mendes di mynd drwy'r canol. Oedd e'n barod am hwnna. Ato at Harrington. Yn cefnw'r chwith yma sydd wedi bod yn amlwg dros ben heno. Drwodd yn glanio garedig. Bach yn ffodus efalle am Harrington. Dwi wedi brolio fe digon. Sa'n mynd I brolio fe fan yna. Bach o look. Ond eto ddyfynu yno. Drenewydd nawr.
chydig o le. Nawr de, Mike Wilde. Sydd yn llygadu. Un cyfle bach arall o bosib. Diolch. Danny Holmes at Callum Morris. Wel, mae gymaint o le dyrnod, gymaint o amser, mae o'r ben fan hyn, munud sydd i fynd, mae'n 2-1. Fuddugoliaeth arall ar y ffordd i gei Connah. Ond wedi ildio gol. Ond mae hynny yn ei hun yn stori. Ond, mae nhw wedi taro tair. Ond mae'r triffwynt na yn un arwydd y cael. 4 pwynt bydd y bwlch ar y brig cyn yr Seintiau Newydd chwarae. Bydd amser yn y gêm felly, Jake? Fel nes i ddeud, un yn tîm coch, ond dwi'n mynd i fynd am Mike Hayes. Mae wedi dod fewn i'r garfan heddiw, cychwyn y gêm heno yma, ac mae wedi gwneud ei swydd. Mae wedi sgorio'r gol, mae wedi gwneud gwaith amddiffyn anodd i Drenewydd trwy gydol y gêm, ac mae wedi chwarae yn dda iawn efo Mike Wilde, ac yn y diwedd, mae'n siŵr bod o'n hapus iawn bod wedi cael y gol, ac fel nath ni weld efo'r dathliadau efo fo a Neil Gibson, mae wedi gwneud ei swydd heno yma. Llongyfarchiadau Mike Hayes, llongyfarchiadau i gei Connah hefyd. 4 munud i cael ei ychwanegu. Amser am fwy o goliau. Oedd hi'n dacl hwyr yn y pen draw. A mae'n gecrydd. Mills Evans, y capten, mae wedi cael noson hir allan yna. Mendes a'i mlaen at Pinto. Mae Pinto'n edrych yn uniongyrchol. I fod yn deg. Mae Colby Taylor sy'n dod mlaen fan hyn, gyda llaw. I'r Drenewydd. Dyn ni aros i weld pwy fydd yn gadael. Ismail sy'n gadael, dwi'n credu. Ni dal ni aros am hynny. Maen nhw'n oedi. Cyn y gecrydd. Gwr ifanc yn dod mlaen i'r Drenewydd o'r Academy. Harrington yn y cornel. Maen nhw'n mynd i'r cornel. Mae'n 2-1. Ni mewn i'r amser mae'r swyddogion di ychwanegu ar ddiwedd y 90 munud. A dim pob tîm sy'n mynd i'r cornel. Ond allan ni wedi proffwydo fydd y cei Connah yn mynd i'r cornel. Maen nhw wedi arfer wneud o dros y flynyddoedd. Maen nhw'n gwybod werth rhedeg y cloc lawr, profiadau, chwaraewr efo digon o brofiad, ac yn y diwedd maen nhw jyst eisiau y gêm yma drosodd a 3 phwynt ac o yma ac yn paratoi'r gêm nesaf sydd ganddo nhw wedyn. Ail ymddangosiad i'r gŵr ifanc yma, mae Colby Taylor 19 oed. A braf gweld y chwaraewyr ifanc yn parhau i gael cyfle yn uwch gyngred Cymru JD, am felly reol o ran eilyddio di newid tymor yma hefyd. Chi'n cael defnyddio mwy eilyddion, ond ar yr amod bod nhw o'r Academy ac ati, a pob penderfyniad bach yna yn hwb i'r gyngrair. Mae'n braf jyst gwelwch mwy o chwaraewyr ifanc yn cael eu cyfle. Rhain di mwynhau gwylio. Wel, rhain sy'n dilyn cei Connah hynny yw. Di mwynhau gwylio. A maen nhw dal yno yn un linell goch gadarn yn y cefn. Oedd na gwrw. Oedd nhw dal na, siwr fod red stripe. Oedd hwnna'n grif, a mae'r streipen goch yma ar un mor grif. Dwi'n credu. A Mendes yn grif yn y dacl. A Pinto eto. Sy'n hoffi. Mynd yn syth am y gol Pinto yn uniongyrchol nôl at Mendes. Dwi'n mynd i gyrraedd honna. Tacl dda. Gwaith dda. Mills Evans i fod yn deg. A dyma noson anodd yn amddiffynol i'r Drenewydd. Mae nhw'n dal i gystadlu. O, Harrington yn colli honna. Drenewydd yn disgyn yn y drosedd, gwedwch. Nath Cowens disgyn. Munud fach i fynd cyn glywyn i'r chwibon ôl yna. Treffoint yn gyfforddus yn y pen draw. Ond Drenewydd yn ceisio achosi problemau i ffyrdd. Gêm gynta y penwythnos felly. Bethau'n mynd i gael pip bach ar y gwaelod ar hyn o bryd. Ond yn fyw dyma sefyllfa fel mai gyda Aberystwyth yn cipio treffoint ar hyn o bryd. Mwy amser i fynd yn honna. Drenewydd yn ei chanol i. A Jake Phillips un o chwaraewyr e-bus, mae'n edrych yn boenus gwylio'r tabl, mae'n siŵr, Jake. Yndi, yn sicr. Dwi'n meddwl ers dechrau'r tymor, da ni wedi cael gemau lle da ni wedi perfformio, ond os da chi'n sôn amdan tîm fatha cei Connah sydd ddim yn ildio llawer, da ni wedi ildio gormod.
Ac os ydych chi'n sôn am tîm fatha St Drenewydd sydd yn sgorio lot o goliau, da ni ddim wedi sgorio digon. Ac yn y pen draw, mae hwnna'n mynd i costio chdi. Mae'n mynd i fod yn anodd iawn i ennill gemau a pigo fyny pwyntiad. Mae hwnna'n rhaid i rhywbeth... Mae hwnna'n rhywbeth rhaid i ni newid mor sydyn a bosib. Da ni'n gwybod da ni wedi chwarae hanner gemar o rhan gyntaf. Ac mae gennym ni 11 gem i newid hwnna. Ac yn gobeithio bod gennym ni cyfle fori gartref i ddechrau rhediad bach dda i'n hunain. Efes yn cwrdd y pont y pryd, seintiau lawr yn Holffordd. Mesg y gemau fori. Drenewydd yn gorffen y gem yn hanner Connah o'r cae. Ni'n mynd i gael llawer o hynny hyd yn hyn a Firth tu ôl iddi. Ond oedd hi'n ergyd nerthol. Ai Sutton gath yr ergyd. Taylor o bosib. Oedd hi'n dda. Ond y golgeidwad na dal yno. A pwysau hwyr gan y Drenewydd. Ond y pwysau ddim yn ddigon. Wrth i ni weld yr ergyd na unwaith eto. Ie, i fod yn deg yr eilydd. Ifanc, Macaulay Taylor ar ergyd. Firth tu ôl iddi. A Connah yn gadarn fel maen nhw wedi bod drwy'r nos. Maen nhw wedi ildio. A hynny am y tro cyntaf ers mis Ionawr. Gartre yn y gyngrair. Ond maen nhw wedi ennill. Maen nhw wedi taro tair. Maen nhw wedi cipio 3 pwynt. Callum Morris o'r smotyn. Ac mi oedd hi'n dadleuol o'r smotyn. Dim dadle am Mike Wild. Peniad arall, gol arall i Wild. A'r cyfan yn gorffen yn dair iddyn. Mike Hayes sy'n yn y gêm yn y pen draw yn cipio 3 pwynt. Mi oedd na un i Aaron Williams. A'r Drenewydd yn sgorio. Ond os o'n Connah oedd hi, tair gol, 3 pwynt, mor syml â hynny ar laned dyrdwy. Diolch yn fawr iawn am eich cwmni chi. Diolch i Jake Phillips yn gadw cwmni i ni hefyd. Ond am nawr, hwyl fawr i chi.